bởi tại sầm khăn đã ở việc bật mà dây đã bật thiên bật thầm bay po đã đạp bùn pram bỏ môi po đập po vì kho bị cá bật dây sầm nó po tập năng ngay pe dây dây ai tập xe cho ba tam dây mà gửi dây tập đạp nông channel group channel anh em mình đăng riêng mà bật cái bật cân nông tham mình nưng phụ kia score dây bởi chỉ fan dây nông youtube á là không ở page bởi dây mới cái score dây vậy hay youtube channel youtube say dây toàn man si lui mà rỉ lên á còn mà ba po dây gì bật năng ngay cha chào ngày nắng dây mờm bị tập bông mờm bị cá sấu nhiều con ai ta cá liền cho bắp sộp tiền cha ơi cha rư ở chập vô ban chụp lại na cả lại nè chẳng hạn mini size từ lời chạm vào mùi nè mini size từ lời ở bắp sộp tiền nhưng khoảng phía rồi cha ai score con ai khoảng phía rồi này cá liền cho bắp sộp tiền đấy bên này đấy bên này ơi vậy nè ạt vàn em bụng mơ tới chriêng ạt tê chai ông cha nó bị ao vậy khơ nó vậy đai bà đòi à vậy vậy mình bà này cầm nom vậy vậy cầm nom vậy cặp lại con chào vậy nó chết vậy nó chào về nom vậy cặp lại chào yok tức sầm mốt lục dây trời na cha chào ở côn này để ban đắp nước cá bọ sài này bò ngày môn này chào yok cài sầm nàng lục dây cha chào chào trang chụp lục dây na dây cái trang chụp chào đã chào bờ bên bề lì cục cơn tay dây lục bồ lang mình tên đó tam chat cả mưa lên nhở ta tua to còn ta tua lên nhở ta tua ngày ta bay nén cho mưa tam chat nông mập rất bờ ban tập pin này dạng tràn dây mưa lực lượng bạch bài dây lâu trong cặp bè rơi cặp bờ rơi hàng bên trên đó na dây phép á จ้าจังหมอมอมยุลใหญ่พองมือตอนตอนมือตอนจำมือไปคราวติดนะจำไปเรียนติดพ่อมาด่าเจ้าใหญ่แต่ไม่ได้เองเจ้าเองตูแต่งจักรวาลจังใหญ่มือขนมมังไงอัดเอาให้จำเสร็จไปจ้าใจสุดได้จ้าจำไปต่อแล้วยายจับดามบ่อทรายเนื้อการเชื่อเรื่องตะบงปิดนะเจ้านะจ้าเจ้าน่าได้เชื่อเรื่องตะบงปิดจำโจมมาตามด้านดับในสลักบิทารอดในการปลายปลูกคนไอ้ยังการจับประดามแต่ตัวเมเรียนทำไมในจักรวาลตาจ่าไอ้ดับบานประมาณเพียรอยจ่าไอ้มินิไซจมูกกาเงินฉบับสุดติ่งไอ้บัจจัยมินิไซจมูกเย่เย่เชื่อไทยเอ้ยปะอันปะหอลงมือบัดเย่เชื่อไทยเย่ไอ้เงินเรียนจ่ายโยนนะจ่าบัจจัยมินิไซจมูกเย่บานเย่ฉลุเย่พเนจ่าเย่พเนให้สำหรับในเชื่อจักรวาลเตรียมนะจ่านะเย่โจแต่เมื่อคำบรรยายใส่ไปในไอ้เนี้ยโจแต่เมื่อคำบรรจักรวาลเสริมเนี่ยเรื่อยโอ้ยปะอันหอตะลงมือบัดซาจักรวาลถมให้พิจารณาเหมือนเดิมลูกยังกัดทะเยอแต่ไอ้จักรวาลยังมาเถอะไอ้ในไงจ้าบุกัดทะเยอตะบงไปจะเถอะไอ้ปู่เหมือนเดิมตะการลอยตะบงปิ้งมีนดับไหลให้จมูกนางดาราสำนางกัดชราได้เนี่ยชราชราได้ทราบดาราสำนางนั่นคือเจี๊ยดาราได้นอมสำนางนอมยืนตะการเพียบยกเจนอมยืนตะรอเพียบมีนบ้านนอมยืนตะรอเลียบแต่งลายแต่งปู่ไอ้จังนั่นเองจ้าไม่ท่าเปี๊ยท่าสำนางจังบ่อยยังใหญ่ปีอัดตันไหนวิ่งตะบงปิ้งยังดาราสำนางนั่งจมูกนางจักรวาลแล้วนะจ้าอัดตันไหนคือข้อข้อเนี่ยให้เอาไว้ในยังใหญ่ยายจองไอ้เจ้าโยนแล้วนะจ้าจ้าสำหรับเนี่ยได้เจอเรือตะบงจัดระบอเจ้านี่จัดระบอเจ้าได้เจอเรือตะบงปอซอเนี่ยตะบงจอระไนจ้าตะบงจอระไนคือวิมีนดำไลวิจัยจังวิอ้อจ้ามาดูไอ้ดำไลปันใต้ตะบงจอระไนก็วิจิฮันิภัยสำหรับมาดูยุคดิคเนียจ้ามีนดำไลก็มีนดำไลปีบ้านนังโยก็ปีบ้านเป็ดแต่มีนตะบงนั่นในขนมไทยแต่ปันนั่งก็ประมาณนั่งมีนเรื่องฮันิภัยได้นั่งจังใหญ่จังนะจังขนมจัดระบาดจ้าได้เรื่องตะบงเนี่ยตะบงจอไหนเนี่ยจ้าขนมจัดระบาดจ้าคือปุ่มเป็นแต่พิบจัดบกจัดบอลจ้าหัวไงเนี่ยได้เรื่องตะบงจอไหนจ้าจ้ามีนจัดจัดบกจัดบอลคลังมันถ้าจ้ามีนลอยมีนกะมีนตรอบสับบัดมีนเตี้ยมีนไปไกลกองหรือก็จ้าได้ทันในขนมจัดได้บัดบองให้ยีกรอนปรับท่าจัดนั่งอารมณ์ไปดวงวิญญาณหรือว่าใจเนี่ยได้เชื่อเรื่องตะบงจอระไหนนั่นคือเจ้าเหมือนได้ท่านเลยจุดหน่อยมวยได้หาวท้าสมกสมานคลังจ่าดวงจัดระเยระยัยจ่าเกิดเอาไว้เหมือนยุลเกิดจะบกจะบอลกรุบเรื่องกรุบราวกรุบสถานการณ์ต่างอ๋อใจเตรียมมาเกิดมันท้าใจใส่หรือใจเพราะมันท้าใจทัดในขนมชนามตัวเล็กมวยหน้าอายุหน้าเปรีนาเต้เนี่ยได้เชื่อเรื่องตะบงจอระไหนนี่คือเจ้าเหมือนดูได้เมียนอารมณ์จะบกจะบอลคลังเหมือนแตนให้ก่อเชี่ยวมนุษย์ได้แต่งแต่บัดบองในสิกาเดย์ปรัชนามันบานเป็นบริบูรณ์นั่งยีจังไปแจ้นะอัตตนัยในปอในตะบงเนี่ยได้จักกับว่าไอ้ดำมาตามยีนะเนี่ยได้เรื่องปอนั่งอ่ะจ้าเนี่ยได้เรื่องตะบงจอดไหนนั่นคือเชี่ยวมนุษย์ได้เรียนอารมณ์ฉลบกฉลบบอล
miên à rắm khoal khoái miên à rắm đài pê về lía miên à rắm chẳng bán miên à rắm cột bài giang gà thả à rắm chật bột chật bò nắng dễ chẳng dễ chẳng á cha à rắm chật bột chật bò khăng mền tèn chừng mùi nương cà cật chừng mùi nương cà chẳng bán chừng mùi nương cà để chừng này pê về lía có lòng máu chừng mùi nương khôn ai nhắn cứ sập dịch đầy máu nè đại rứa thằng bồn đấy cứ chi mà nó đại bộ bình đời à rắm chật bột chật bò dạy ở bẹp bọn rừng miền cỏ đấy nè dạy chẳng vậy ta à rắm rồi bỏ chào tôi cứ chờ bục chờ bò khăng mình tên cất tràn nè chàng hay sầm rập nè rứa chạc cả vào bắt được chạc cả vào cha từng áo khăn này ban châu tập rừng nông khăm mà nè bàn tay tô này chạc cả vào rứa co nè đại rứa này chạc cả vào li à rắm nè đại rứa này chạc cả vào cứ chi à rắm mình nu đan miên sầm thị mình nữ đại sáng vô bị chập thọ mà chết mình nữ đại score côn đầm lay này thọ mà chết đó bạn ấy thay prom tự tua vô cục vàng tua miền hạt pal bần nà cả đời hạt pal tích hạt pal chân hạt pal tối hạt pal thom hạt pal là vậy mình sầm khăn sầm khăn prom tự tua vô khuôn ảnh cao là lời chạ cả bạn đi đào rụp băng tục khang ngàn nát tà bạn ấy thay mình sơ khoa rư sầm biết tự lư à vậy gà tha chia được bàn nạp ta thế bây giờ vậy thanh nhẹ đại vô chạ cả bá tham ma nữa sau anh vô pi đập bột tất sát na pi chủng nứa pi ca bon ba pi sẽ chạ vi cha mình đây rư co dân vậy mà mặt tha chia mình nu đại căn đập bột tất sát na chả ăn mình tè nhé miên à rắm chật mình nu chật cất từ lời sát na đập bột khang hai co chia mình nu đại bắt đầu từ lời cho bắp thon để chia anatta ta nè anatta rụp băng tục khang anatta chỉ vật mình tiền cả cha khi làm chia cho điều chuyện thị nè đại chưa rơi chạc của bao bất tài dây khơi tịch nước nông cầm mình dây á bất tài dây sông bọ sải ăn tận này nè đại chưa rơi chạc của bao cứ chia mình nu đại là bong ở gà thắc cam kể lại cho ra hơn ban đây thay mình sơ miên sẽ đầy lục hệ tu sạ mồ hạ tế có yul pi cho bắp thon để chia yul pi đôi dân vậy mình chẳng à rắm nơi phơi chất nè đại chưa rơi chạc của bao cứ chia mình đầy sáu yul chia mùi nâng ảnh tá chờ môi nâng ở cầm đất chất cầm đất cư nơi lư ở con cài tặng bay á nó chả cả con cặp bột cặp thò cặp song con cài tặng bay nâng khăng mình tèn chẳng phải vô bị khuôn ái chờ môi nâng chạm vào nghe đại đôi chạm vào chất cật bẹp nâng á cả cật chạm luôn cứ xem mà nâng cài lẹ bong lử lục cháo là cả thò mà chết chẳng rò xì miên băng cứ chẳng nhá miên con miên cổ xa miên đây miên bốn miên cò chỉ cho bắp thò mà chết hai co tự tua vô cục giang đại khuôn cặp bông tự tua bao cặp tua bon cặp tua cam cặp tua bắp có thưa bồn có thưa ra cả thác cam về lì vọt đã về lì vọt ở sáng xa nè vậy tới vậy mà mắt thay giang clay sầm rập này chơi rơi nơi chạm cả vào cứ chơi mình nú đại sway vô pi sasna bà put clang vô đằng pi bà put clang vô đằng à pi bắp nặng bồn nặng chơi bắp thò mà chít clang vậy bị chẹp nặng nè cha hay sầm rập này đại chơi rơi chơi mùi nè cay đà ra sầm nè cay đà ra sầm nè chơi mình nú đại cất nơi mà hay chật ta thống chơi mình nú đại cất nơi rương cầu đau ở chỉ vật khuôn anh clang đau chỉ vật khuôn anh thông thông mình tèn nè nè đại chơi rơi nè đại đạp cai sầm nàng chia mình nữ đau nơi chỉ vật quân ai nơi hiệp trụ chơi khăng cho nói ni phải liên ni chơi tặng ọc khnien mình tha chơi mùi nè nơi cho nói na chơi ọc khoa sầm khăn à nà cột chơi cất quân ai cứ khăng nơi lơ câu đau nè chả câu đau mà hay chả ta trong ban trong miến tái còn là tha chơi miến ở mà hay chả ta là bà chơi cho mùi nè câu đau trời cho mùi nè đau chỉ vật quân ai ăn miến tờ hiệp cò thế đau chỉ vật quân ai tờ hiệp miến bán đau chỉ vật quân ai tờ hiệp phong phu đau chỉ vật quân ai nè tờ rò rừng độc tòm ban đây tha bờ sân trên nhà riêng cho bà sụp tiếng nhà đưa cài sầm nắng đi chặt trẻ ha trẻ chặt trẻ chặt dồn vậy tới về tiếng tiếng khi này tại anh tình này về đọ cho được không à rắm rồi bỏ chơi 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 á dây mưa đó là rắm chơi rồi bỏ chơi chẳng bờ sân chỉ đưa riêng cho bà chặt quả chơi bờ chơi chơi bờ dây đã bê đôn một dây chưa thay dây và điện chạy trẻ nó dây và điện chạy chạy trẻ cho bà sụp tiếng vì dây dây chạy đầm lẹ chứ nè hồi dây phải mua nâng mình chẳng dây ở kru đập bằng bao nhiêu năm tay dây ban bà cho bắp sốt tiền được nâng khuôn nâng mình đầu nhiên nâng à rắm lên nhiên lên chợ bà dây nè dây bê vào mũi năm trong khỏi cứ dây là tôi ban là tập thol mình tha ca hồ gì mình tha một bao mình tha chỉ vật to luôn mình tha rương ở với cứ dây ban sài nhiều chợ bà hay dây cất tại rương với chợ miền nè và tay dây chỉ kêu mưa để xài mình mèn kêu tôi tía dây bị chết á kêu mưa đun cho ta để xài dây cho tía vậy tại dây chơi mưa đun cho ta để xài đun cho ta cho năm rồi bỏ chai prai pru tam pê về liền chợ cơ bản dây chơi mưa đun đà ra chợ cơ bản prai pru chăng chào thời trăm anh ta này dây nhé chà bởi chào chăng vậy thay dây khủ tế cả thao tơ bùa này vì chỉ đứng thầm đá bị thạc kru bị thạc kru sẽ trả lời con chào này ai ra hát sinh niếm thế bật tay dây xong ai ra hát sinh niếm luôn anh thay dây chỉ kru mơ đuông chỉ ta để xây cái anh cứ thường phê dây á lục dây tê vi mơ đuông chỉ ta để xây á chăng mà anh thay dây mình kru tụ tê dây kru mơ để xây ao dây tê dạ chè tại dây xong mơ để xây ở chà
Rồi xuống lục dây chào chào. Từ bàn chùa mới chào ok dây toàn mặt bỏ sài ăn tầng này tế. Và tay dây có ra đặt thà dây. Ôi chào chào rơ rơ. Cái bệnh ở chỗ lắm cài bệnh. Bông bệnh cho mùi nâng chạc của bài em. Tì bì cho mùi nâng. Tì bây cho mùi nâng cài giả ra sẵn nàng. Tì mùi bông bệnh chào tầng ọc khá nê chào rơ rơ. Hay dây bỏ sài ăn tầng này chào rơ. Nước xong chào bỏ chào thì mùi để chào rơ rơ. Tùa nà mùi. Cái tùa ong ta bông bệnh. Rư cả tùa ong chạc của bài. Rư cả tùa ong cài giả ra sẵn nàng. Xâm rạp chào chà nhiên rồi bỏ giấy bắt tay chạy trong bàn ở nắng bắt tay lừa bởi nay chơi rồi bỏ chạy nữa này chân chạy từng ở khnien này để bàn bỏ sai này để bàn đặt giấy bỏ sai cho mỗi lần cài chơi rồi này chạy đằng này cho bà hay từ nay giấy chạy rồi chạy quả từ ở chờ chạy rồi chạy quả từ ở hiểu xưa giấy chạy hiểu xưa chạy chụp hiểu xưa chạy từng ở khnien chạy nhé chà chân giấy bị chẹt nhé sự đặc biệt thay đổi nó lựa đại dây hái ở vậy để dây chồng bọt sợi khi ngày ní cứ chỉ ăn tình này muối khi chồng mình chẹp bị cá clear luôn anh trên bị đường chả clear luôn anh trên bị đường đặt cá hay chặt vô đường thâm mây để chơi thử mà riêng cho bọt sụp tiền cho mùi dây nhé và tay clip ní cứ chỉ clip clear luôn anh dây chồng ở chợ clear luôn anh riêng đặt riêng bây giờ bón riêng để nơi không ngờ rộng rồi bỏ chơi hay chơi thử chập đâm ai luôn anh sụp tiền bị cho nói nhà tớ nè chẳng dừng xoay vô tầng ở khía tì muối cứ chụp mùi bốn tì pi chụp mùi nó chạm cơ bá tì bay chụp mùi nó đà đạp cài sẵn nàng chẳng chào tầng ở khía chăm thêm ca bọ sài bọ dây phố bạc chào ở toàn bàn sạp phóng ở toàn bàn bọ sài nè hoặc là dây bọ sài tam rút nè để chạm cơ bá chơi nè chạm cơ bá chơi để cái đó là ai nâng chật bọ chào để kết chơi chơi nó không nhả rõm chơi ta ta nên dây bọ sài tam thả rõt sân rồi nào dây chào cái sầm nàng trời nào dây cha chào chân tim muối dây sông bọ sài chầm muối nằng bông chòi này bông bạch chòi này đi nhé chà bông bạch chòi này đi sầm rạp chào để chờ rồi bông bạch chòi này chỉ tua tim muối nhé chà chầm hiên tập bông sầm lạc angel rứa co sầm lạc tê và đà nhé đi cả ta sầm lạc tê và đà kê bình chè mò tam tua sầm lạc lý kỳ chân rạp dây thá hai cái trong ai chào từng ở khnhi soạn giờ bị quân ai đá được nhé tê và đá trong gặp tha bờ sân chỉ nè chưa bờ sân chỉ nè chưa chân cầm hiên thở buồn chào đại rơi lịch môi thở chưa sân chưa chưa lơ chạc và chưa lơ mịt đầy chưa lơ vậy để chào cầm vùng thưa chưa lơ cà cật nát kẻ tha thở buồn cứ thở chạp và đau bị cá chưa sân bờ sân chỉ chào lệ lịch môi nữa ạ qua tham mà bôi chùm nửa rước qua cá chưa xong bây tất cả chưa chập đam bị chưa không ai từ ban nãy chưa không ai vừa bàn ó chưa không ai ai cài không ai bàn ó thế nhé ca chưa mẹ tháo chưa dây ấy mẹ này nâu biết thật chưa mỗi cứ chưa cục rương rau đầy dương cặp bông tai chập đam rứa cò dương cặp bông tai vừa rứa cò dương cặp bông tai clear nè chẳng không cho nói ni sình lật tê và đá nó kia bị chết ha chơi trời chập đam chưa sần chẳng chi mũi cứ chưa lơ không ai vừa bàn ó ai đã chất thả dương riêng cho bập sụp tiên cho mỗi giấy bàn ở chân trái chưa ấy chả chưa lơ khuôn ai chưa lơ chạc của hoàng mình bật chưa lơ vật thụ xạ sất chưa lơ ba rằm mây tu sạ ba rằm mây rư co bon ba rằm mây mà nụ đại thơ bon thơ dịch đây là ok ta sẵn xăm bon ba rằm mây chẳng dương chưa lơ bon ba rằm mây dương thở sang dịch đây là o và bật là o thơ bon thơ tiên thơ giật thiê liêng chầm ra rương sao mong liêng chầm ra rương ba bạc cam tàng lai tàng buông liêng liêng ẩm bờ bạp chảnh ban hai dương mân bà bật ẩm bờ bạp chẳng không sản lạc này kia bà chạy sả rộp mong tay mà đón á chà ca chử chùm nưa chư chạy khôn ai xa bò rì sắt chắp đam riêng cho mùi nâng chạy bạp sụp tiên cho mùi dây chà nâng bàn cầm lăng bòn ba rà mấy nâng cầm lăng ạ tật thán nâng cầm lăng chất thơ tật đau chùm nưa chà nâng sụp tiên bàn đôi này sẽ để bật thanh này sẽ lắc tay và đá kể về trẻ nãy chả sẽ lắc tay pì sẽ lắc tay pì cứ trên sẽ lắc tay áp sò cái chân dễ pì sẽ lắc tay áp sò chân sẽ lắc tay áp sò kể về trẻ nãy chân chia mình nút để chập chưa kể nghi chập chưa kể chân pì ngay nhân tứ chân thở che pra bập trộp tiếng chân thở clear à rắm muối cao à rắm chập chưa cháu chập chưa tục chất nhẹ đỏ tây cháu chập chưa tục chất mình nuốt đầy nơi cái bài khuôn khăn lăng mình tên
pe để chào chư kê chào cho chất để dây rương không khuôn để dây rương cá bớt để dây rương chỉ vật khuôn ai để dây rương bị cua xa để dây rương đây và phun côn chào mai ơi nắng cứ tập làm nè đặt tay chẳng ai cả lại nắng để chào để dây ta ôn ta ai mình tha chào để dây hay hua mình tha chào để dây không nay na đây chào thở clear hướng nâng chân mùi dần à clear hướng để cho chất chưa tục chất kê chưa tục chất kê trong khỏi kê đôi chỉ pu nè pu hè thế nhé tề bạc sò chẳng pe để dương chưa tục chặt kế trong khỏi kê cư chỉ pu để chăm chặt dương chăm bẩm lại dương chăm cầm tịch dương chăm pru pư đại dương chà chăm tầm lẹ cầm hồ mà lời dương chăm về tới chăm bẩm lại dương biệt tập pu mỗi mình đã ở dương ăn xong cái gì đó pu pru pru pư hết á dân clear luôn anh chàng thì ca chưa tục chặt ở vây nghi nghi chưa tục chất ở vây đại hào tha ca đại ở mau bẩm lại luôn anh nhé dân chào anh clear rừng nâng mùi chính sần clear clear rừng nâng mùi chính sần clear rừng ca chưa tục chặt kê nghi nghi pê nè clear rương thì dây rương ta ôn ta ai clear rương thì dây rương cua xa clear rương thì dây rương tu tơ đại thưa quân anh on á clear lại nên trên chốt thì dây pe để dương căn tay nhỉ dây dương căn tay off tầm lại pe để dương căn tay thì dây dương căn tay kho pe để dương căn tay thì dây dương căn tay khai chia mình nút đại sốp tiền rương ảo với chấm biển mọi quân anh ta đài chân dây xong ở chào clear rương đang off nên trên sân rương vô dây vậy vô lấy cháo nè rồi lấy muối chẳng clear luôn anh lại nên trên sân á chưa tục chặt kê hiền thì dây riêng cục vàng bạc kê á nè anh đang biệt đôi chị cái bị cha bỏ rán kê vậy tha hay pu ai cái chặt nàng ngày biết đang chỉ biết mua đẹp hay là kê ở trong ở dương thì dây tế clear riêng đang mua trên sân công tơ thì dây riêng chẳng bạc tây được cái bạc mà nó đầy dương cái thay kê là o cho mua dương á tái nè lấy muối phía trên chụp tập pu hề đang dây chẳng bị chạy chẳng hay sản phẩm sản lực tế bà tế bạp xò chai miên cầm lắng ở tập bốn nè ca bia đại bọn bà rà mây nè đại chơi rất lịch mũi ấp đăng luôn ai miên cầm lắng bọn bà rà mây thay ra xa tê nè chẳng dây chăng bà chè nè đại rơi lịch mũi cứ miên cầm lắng phần lưu bọn bà rà mây cân ha thiết tàng pram rư có tư tàng pram mong chăm thay ra xa khung khó rong dương chai tơ ti nà mò ná miên bọn bà rà mây tư tàng pram á bà nơi tha cứ miên nè thay ra xa dương vậy ta miên tệp ập so miên tệp thiệt đa tam thai đại sa chào ấy sa man tệp đa để chặt vào khung còng dương á bài chào prai chấp bập sụp tiền chào ai sụp tiền mà bàn lươn nơi sự đề bạch na bỏ chào ấy phù chào miên cầm láng chùm rôn chất này khang ba đầm mày phơi khăn nóng chui chào chờn ca tha ca sụp tiền nơi sự đề bạch na ca prai cầm láng chất cầm láng chùm nứa đôi sự lạc tệp đa kê bị chẹt mình nhé từ bốn chào chưa dần chẳng gì bị chẹt nữa chào miên cầm láng tệp đa tệp thì đa pram on nên là thải ra chào chẳng việc prao đời cầm láng chùm nứa chào chưa dần chẳng tệp đa là không nông chặt chào tệp đa để dành để thải ra xa chào nơi không nông à rầm rồi bảo chào chào thấu chưa lư tệp đa thải chào miên tệp đa thải ra chào bất bạc cọt chẳng dương chặt đa clear được nưng rừng này mà lo chào ba này dương chỉ tệp thì đa dương chỉ sai tệp và đa dương ta nát dương chỉ mình đủ chỉ tệp và đa còn nạt mau thay dương cứ chỉ mình đủ tệp và đa dương mình me mình đủ phải chẳng á chẳng dương mình đủ tệp và đa dương chặt đa thưa khôn dương chỉ mình đủ tệp và đa bị pe nâng to từ chỉ mình đủ tệp và đa chỉ mình đủ để miên nhiên tập này tập nè nhiên này này bản nhà mình đủ miên bản nhà phép chát viên vây chia mình nữ đây mình tuôn sao kia mình nữ đây mình tôn tôn chia mình nữ đây mình tôn chia về tới tê thì đá rồi cả tê và đá cứ chia mình để lăng mình lơ lâu các bạn tham mình đủ để chát vơi với này ai chui khu này bàn cục đường ra cục thành là ca tặng chẳng tăng khu này thôi chia mình đủ tê và đá chấm hiên từ bốn để trao chọn khai chia mình đủ để chơi cho bập sụp tiếng nhé này chào thời tăng chất khôn ai chưa mình tê vào đây sân nhé chà chưa mình tê vào đây mình đem miên chất sát bỏ rớt mình đem miên cầm lắng phần lưu bon ba đầm mày mình đem miên chùm lừa nữa chẳng việc bắt đầu mọi chuyện mới khi này tặng ót sản lực ăn tận đây tặng ót năng chẳng anh ấy ca ta sản lực ca ta sản lực tham mà pol nè chà chia sẻ sản lực tham mà pol sao mà đừng tham mà pol được không khôn được bảo chào hoàng ấy chào prao là tham mà pol ấy dây đang bị mòn mao mỏi tê, bàn tay trái gặp bông mưa dây, nè, kê sầm nón po, dương pra tha mà po này cà bật sạch chạ, bạn này tha, trái chia mà đu sạch chạ, trái chia mà đu đèn này dây cà bật, trái chia mà đu cho chất phơ bật này dây bật, mình men này dây chào lắm nè, chẳng không khuôn được bao trái cứ tha mà po này sạch chạ, vì trái sạch chạ mệt đây thưa vậy vậy cứ hiệp trầm trơn hòa mục tràn, chẳng, cái này nâng ai để thưa trái miên tha mà po bật bật, để trái miên cầm láng chùm nưa miên cầm lắng chùm lừa lừa khôn ai thay chi mình tụ đây là o bờ sập chấn sập lấp bia kê bị chẹt máu
to khi này là đôi to phía tì mùi phía tì pi phía tì bây giờ anh đạp bạch toán á chân chờ anh tam đàn ạ tần này chân sẽ lật lấy kia sẽ lật ca tha sẽ lật tham một bôn nó không bỏ cháu cứ chỉ tham một bôn này cả bất nên sẽ chạm vì trà này phía trăm trời bỏ cháu cháu sức chất ngọt ai tên giấy bị bật cháu ăn giấy bị mù xà tê cháu ăn giấy ở với đàn mẹ chỉ cả bật tê cháu chưa mình đã cho chân giấy bật bật tròn tròn phần tay ạ tần này mua đầy dây chân và chạy cháu gọi lại nó dương tròn phê và ăn hoa lơ mệt dương trăng pe tới là hậu đại dương plek luôn á này vậy ai buồn sập bỏ dương buồn chọc dương là pe khỏi lại nó mũi bị giặt tịt còn vậy buồn sập chả bà này buồn trắng chả hay ở trao chơi mình luôn bờ sân chị đại chợ chưa lơ khang bình nhiên ban tha khang bình nhiên nòng một á bà này tha bờ sân chị trao này sập này bờ sân chị trao đại chợ chưa lơ khang bình nhiên đừng chợ bình nhiên đừng chợ dương chợ mũi khné vì nhiên nâng chất chất nâng vì nhiên dương sốp tiên nâng với nhiên sức đề phát nha vì chạc và kì phát đạt ơi cả cất cháu mà nổ chất chất nâng vì nhiên rồi bà cháu tư tầm mùi khí nè đòi tham mà bôl bật lưới nè nè chất nâng vì nhiên đòi tham mà bôl bật lưới bàn thập hiếp khăn đích đích đuông cao vì nhiên dương vì khăn nên tham mà bôl bật lưới để che ba đầm mây chăng tất ná mẹn bật lưới chất cháu nâng tạo hiếp ngẩn ngất ấy ná bật lưới bò xó dân xa mà nâng bật lưới chất vì nhiên rồi bà cháu nâng thật tại sốp tiên nhờ tham mà bôl khăn cha tham mà bố khăn bẩn lửa bạch chăn bình bò rằm mây xa mà nó đưa mình bớt bà rằm mây chẳng chào vô mập phở khuôn anh ở khuôn anh mình cầm lắng tham mà bố mình cầm lắng chú chạy lưu khuôn anh thuộc bàn cục rừng ra ớt này cháu xu cục rừng ra vì ngày chúng ta ham tôn trìa ham đầy đùa rồi mô xăm kịch ham ấy tặng ở bà này đại rơi lịch muối rồi cả rơi tôi bông bệnh nhắn á thật sạp dây là dây chập đam riêng chập bạp sổ tiền chẳng dây bông chẳng dây hướng clear khuôn ai đây lại nam là o chào dây ở chập đam riêng thơm mây nâng vậy vậy để score vì khuôn ai ở chỗ bạc ở chỗ râu score đó khăn chất nâng vì nhiên đến đó chẳng chào thở vô lá lịch muối á chạy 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 mà nụ đạch ai miên chất nâng vì nhiên nó mục chất nâng vĩ nhiên, bà này chất nâng vĩ nhiên rồi bà cháu nó mục cháu chưa lơ bọn bà rồi mấy, cháu chưa lơ vĩ nhiên cháu chưa lơ cá slap, cháu chưa lơ bà thổ xã sất ý chọn cháu cháu ạ từ than nông chất cháu thơ tầm miên cầm lắng chất khá lăng kháng bà mà nó chất sổ tiên nhá sổ tham mà bốn lắm á cháu thơ tất đạo khuôn anh tất phơ ở vầy môi ai xứng nhạch anh nâng ca khí khuôn anh tất rộp phép khá lăng nâng ca riêng chất bạp sổ tiên anh ấy dây chàng bà dối lại nâng hay khăn ông bay chạy bọn ấy sẽ lạc chạp đà crystal sẽ lạc chạp đàm kê ao dương chạp đàm vậy để thăm mây chẳng bà này thay rương vì muốn dựa anh dạy á bà này thay bà dương dạy thôi khỏi chìa rương mùi để thua dương suy chạp chẳng không sẽ lạc này chứ chẳng ai dương dạy rương năng rương thăm mây năng ra mà đòn rương bê đềm chào bông mơ dạy chứ chứ chá cư chứ mà nó đại miên bật lửa tư bông bạch nhé cả chá anh khinh tư bông bạch nhé nè nè tư bông bạch nhé chẳng nè chá cầm bông tàn lửa cho nó chơ tư bông bạch nhé chẳng nè rương tìm mối nơi vì bàn sẽ lạc tư bông bạch nhé mau thở gây nè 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 rụp chá tầng ọc nè nè chá tầng ọc nè nè cơ bài tư bông bạch nhé chẳng kê áo dương chạp đám rương thăm mây bẩm phật rồi bỏ chá cư cá liêng khôn ai trên biển chá hãy chạp đám rương thăm mây nâng tài bà đòn chứ mùi nâng tư bông bạch nâng ná chẳng tư bông bạch nhá chá rương tư bông bạch nhá vị trâu nè mà tài dây cho tài dây nè bà lửa bông tư bông crystal tư bông bạch nhé chẳng nè thơ nó xay hướng chá mòn ạch vô lê nè đè rơ lịch mùi nè ai mà nấu chất sổ tiền bàn cả đá tư bông bạch máu sẽ lạc bia tư bông bạch máu á khăng á na lúc dây tv thưa bị thi sẩm nua xua chạm cả bà lại chào nè để rước cái anh chân nâng đẹp chào chẳng ngọc nè trơn na lúc dây chào lúc dây chào nâng clear chân nhỉ à chào chào chẳng dương clear chỉ vật dương ôi ôi rừng ở đất dây anh vậy thay cái tế dây xong pen đi vì liền đi chào liền chập sụp tiền tham ai chỉ mỗi dây chẳng chào chập đam rừng để tham ai chỉ mỗi nên tư bông bạch nhân chìp bạch đại chàng chẳng nè chẳng sẽ lạc tặng ăn nó cứ miên phần lử mau là hột na ăn miên phần lử ăn miên sẽ lạc na đại ăn tần này từ đó phơi thề ăn tần này từ đó phơi lang tặng ăn ăn tần này từ đó bẩn lưu tặng o vậy bỏ sai cướp tiền lắc á ăn tần này từ đó bẩn lưu tặng o nè chè hay chay nè sản lắc này cứ chơi sản lắc tật ăn miên sản lắc phơi nghe chắc bạn thấy chay chi mà đủ đại miên bê đông trạch chè chặt chay chặt đam khai chi mà đủ đại miên bê đông trạch chè ai dây ăn dây về liền thay cái loại tiền dây dây về liền đi chay tặng ăn này gặp bông mưa dây được coi chuyện nè đại club chơi fan bài dây chay gặp bông cay prai luôn anh từ đó tật chết chặt chết tật á chất cháu chỉ tật màn mèn phương chân cháu ai khai chi mình đu đại miên sa mà thị này bà nhá sa mà thị này bà nhá sa mà thị này bà sa mà thôi cháu nó xung ngọc ả rộm nó dư lễ thôi cháu xung ngọc ả rộm cho ra chân bà xanh chỉ phải muốn cháu bà con chỉ chất phương cái đau thôi ấy cái đau thôi ấy mũi bà mình bàn cái đau đôi chất toàn hòn ấy mình bàn đôi chất tế mình sọc chất á phần tay bà lý ní cháu bàn mọc khai khuôn chỉ chất tật chất trở trẻ phần xâm ai chăm bàn chăm
chơi từng ở khi ai ơi khuôn ai như riêng score bị khuôn ai là hốt đó khuôn ai khai chỉ bé đông nâng chất chất tật ai phải giúp cho mùi nâng khuôn ai bàn trái cục này chứ khuôn ai nha nè nẹ lịch mùi chứ khuôn ai nhầy sạp hai bữa dùm bò lục dây xa thuốc sạp toàn tê lục dây hù ơi hù ơi chăm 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 dây bật lại màu bà đoàn tê đây chào lục dây trơ nà chào chập chư kê mèn hay kê phước bạp chào rồi hốt chào chào bây giờ rồi vậy ôi chả cũng toàn suy cho năm khai vậy anh mình mưa lấy bốn này vậy mưa ông pika phải phụ con anh kia con anh chơi nhập bay riêng cho bắp thuốc tiền cho mỗi vậy trời này vậy cha cha anh chăng cha tặng áo khné pe về lý này cha cứ chia mạch cha để nó không tập bìp đôi chia mạch cha để hai tập á ban hai cha hai tập ban hai cha tập chia cha prom tờ tu đắp group riêng ra tặng cha cha miên cầm lang cai tham ở pol khăng cho mỗi nương thiết tập nè chạy trở chạy tràn trên môn mén lục giấy miền rừng ôi vậy ăn mới gấp đấy cả này miền rừng ở với ở như vậy tiền lâu cha chào cha nó ngay chào khởi nhé chị cài phải con anh ban lọ nó chào dây như vậy trời tràn nó cha chào ở quần trắng sạch lật ní chào mưa nát đi kia chào sạch lật ạ tự than vì chạy cả bà tao bắt đầu là với cháu nó luôn hỏi ngay cứ chết tập cháu cứ chết tập bằng anh cháu đồng ngọt chất đồng ngọt ở rõm chút ra mà nên chẳng cháu ai chạp đam riêng chạy cả bà cho mỗi dây ai nhận dụ đồng bị khuôn anh cháu ai chạp chạp bàn cháu ai bà cho bà thực tiên cho mỗi dây tầm mục cho mỗi dây bàn ngay tầm mục cháu nó chốc chây tích tia dây mưa sẽ lạc lôi áo nhé sẽ lạc lôi á dạ lạc lôi nó trong khỏi kê dây mưa đầm bay chia cầm lãng chất ở cháu bà cho bà sợp tiên chạp sợp lôi màu nế chả hai ní kia chia sẽ lạc xa rồi bà tê và đá rư có xa mà nổ chất này ở chạc hóa rư có xa này đầm náng chạc hóa mê đây để kê bắt đầu ơi sẽ lạc trong khỏi nì chả xa môi ní nế chẳng chăm dây à này chả đạp xa môi ní cháu chạp đàm riêng cho bà sợp tiên chấm hiên tập bốn cứ chạp đàm sợp tiên trên bị ca xa lành cháu xa lành cho bạp sợp tiếng cháu xa lành cứ xa lành mà nụ chung vinh luôn cháu xa lành cứ xa lành dây to tại mà đồng bạn cháu riêng cho bạp sợp tiếng nâng đòi chùm nữ lực luôn anh tập bốn chấm hiên tập bốn chưa xin lật là bỏ tê và đá nó cứ chưa xin lật chùm nữ nâng anh chẳng dương chùm nữ chưa chạy lực luôn anh thật bà nâng chẳng xin lật đấy cứ chưa xin lật trong khỏi á đại kênh vậy tha ca riêng cho bạp sợp tiếng cứ cháu riêng đòi ca xa lành bình chật ná ở miền nào bật không tê hay có khám miền nam mà bậc khám cháu riêng đài cứ cháu chấp đám chọn riêng để khôn ai chọn sau anh vô để khôn ai nhỉ cái thà ca riêng đời ca sờ lạnh pin chết nè ca riêng chấp bắp sộp tiếng ca sờ lạnh pin chết khôn ai ca đằng côn giờ đằng thà cháu đằng côn ai đấy tay còn là không ăn tận này nên kêu vậy thà cháu chấp đám trên bị ca đằng côn chợ cả vá ca đằng côn nè kỳ điệp rõ bá nè ca đằng côn chợ cả vá ca đằng côn bạch bột bạch thoa bạch song rước cả côn cao tặng bầy chào chập đam ca đằng côn riêng chập đam tập bốn cứ chào chập đam đằng côn chẳng không sờ lật này cứ chọn ai chào chập đam ở côn khôn ai nè nhom ở côn khôn ai để khôn ai rừng móm to su mà đòi ngày nì nhom ở côn khôn ai để khôn ai thôi ban lật tập phò lò dây ở cháu nì dây ở côn khôn ai tập lập tập bị ông vò coi dây ở cháu nì dây ở côn khôn ai tập lập tập bị ở côn đòi tham một bộ thầy chào anh ban cướp giang mau cứ chỉ cá khuôn anh gì nè phở ban đây thế khi em xong ở côn mệt đấy khi em xong ở côn chạc quá khi em xong ở côn khuôn anh đại khuôn anh thưa ban lọ đội ngày nì đại khuôn anh ai sốt tiền đây dịch đây bật nè ban sầm rách được chỉ miền tây miền lán miền lôi miền mặt tố nè miền cầm cua xá miền cái đây sả lán miền côn miền trao anh ấy cái thằng ở côn cướp rương ra để dựng ban tập tu nơi lạt tập phò chỉ vật bỏ dương chăng xôm ọc côn chăng không sản lực ọc côn á sản lực xa rồi bỏ tê và đa rồi bỏ chạc vào cái ao dương chạp đam vì ca riêng sẽ bập thuộc tiền ní cho mùi nên ca sản lãnh khuôn ảnh ca đằng côn chạc vào ọc côn đằng côn đò côn bà phốt bà thò bà song côn cài tặng bấy nâng chạy chạp đam dô bì cho bập thò mà chết chạy chạp đam sang chất chạy đòi sẽ chạy vì chá liên chùm rẻ chất riêng sao món chạy chạp đam bịa thả hào sự cam ơi tu tiếng chạ cơ và tu tiếng mấy đầy cướp mà đưa cướp rương ra cướp mà đưa sạch luôn tặng ở tại mặt đường nhé chẳng bao giờ chặt bỏ cháu cứ ăn miên cho pè chặt bỏ cháu ăn miên rương sao mong chờ này chặt bỏ cháu ăn miên rương cam mình tơ lệ
nè đại lệ mối bây giờ vậy vì không đúng chất ấp sơ miên chụp vẽ vẽ vân rừng cạm pìa thì nè cha sắp tập sờ lọc vân lư sờ lọc đại kia phải hai mau nó rừng lọ lọ chẳng nè đại liên chấp bập trộp tiếng chỉ mối dây không nè đại lệ mối này bậc cao chỉ liên chạm che bậc cao chỉ miên này sự đây bậc na chia ra bậc cao chỉ ban sự đây sọc chia ra mình tên nè cha sự đây sọc lời chất đại dương trộp tiếng ban này sự đây bậc na bao dương nè cha hay sờ lọc này kia sờ lọc trong cái ga sờ lọc lôi cha sờ lọc lôi chẳng cha từng ọc này nè đại miên cầm cua sa cái đây nè đây mình miền cầm cua sa cái đây nè đại nơi li nơi sinh gò cái đây dây thuận ở trong bị chặt ha trâu tổng ở khnía cứ trâu tại ban sầm rạch pe để trâu mình bọc bong khôn ai sờ lóc này cứ sờ lóc mình ban bọc bong khôn ai mình ban bọc bong ca sánh mình ban bọc bong ca to su mình ban bọc bong ca sộp tiền chăng trâu đường ban sầm rạch nơi sự cái đây bạch na rồi trâu nó pe nà cốt trâu cứ miền lôi miền cạn miền trọ sầm bạch tràn ban ha pe là nà cốt ví dụ bạn ta dây xong mà chơi thôi là pen đi đầm bay à nà cột chăng chơi miên ban bị pe và liền tỏ tới đôi khnề nhé chả chăng chấm hiên từ bố này dây chăng và chẽ cứ chơi thở o côn cướp giang để dương ban từ tuổi dây ai chơi như vậy tao ôn thay nhé mình mèn o côn cướp giang để khi ông rừng mồm ấy tức tập này tập sờ bảo o tề nhé rừng mồm chơi o côn mệt đầy o côn chạ cả vàng đợi đuông chặt bò dương miên phần lưới đê che đợi đuông chặt bò dương miên tham mà pull tham mà pull phần lưới mình mèn tham mà pull khmer nữa nhé ham yum ham tao ôn thay ham pe pe phải sao dây phải chả sốp tiền đợi cầm láng tham mà pull đội rụp chơi thở tăng luôn anh chị thợ bông bệnh môn đường mình chả ban sản lập thợ bông bây giờ chẳng chơi thở chăng tăng luôn anh chất luôn anh vì nhiên luôn anh chỉ mồi thợ bông bệnh cứ miên phần lưới po chàng chàng á ăn miên lần gật thì chẳng dương cùng program đại phiệp lần gật á dương program đại tham mà pull thợ bông bệnh đại chùm nứa đại phần lưới đại cầm láng chất cầm láng bông cầm láng ba là mấy mau chùm mồi khi này tặng chẳng riêng cho bắp sốp tiền cứ chơi riêng chập chè hay chào chập ban này chào đừng program chập ban này về để chào phòng bệnh nè anh đang chào clear luôn anh trên về đường khác là đại dây trong bị chặt một cái line nè chân chào từng ở khi này sau anh vô bị luôn anh đặt thêm tiền tới hay dương thử bờ sân chỉ mưa chun lắm chào về để dây bật lá chào chồ từ mưa mà đong hay mà đong tiết mưa là chun mưa là chun mùi sần lắc là dây bỏ sài mưa là chun nè hay việc của bạn chun lê dây chưa thay chào ở ăn của bạn vô phố chào từng ở khi này chỉ chào dây hay mưa lần lần cho ăn đấy mưa bật sna lần cho ăn bị khôn ái nhỉ nè chào mưa ca lai bao dây mui mui mà rưng mà clip clip để dây thua bật sna chu nó chào sắp tập xoay vô bị khôn ái ta chào sắp tập squat khôn ái cho bạn hay ta chẳng ăn của bạn không ca để chào thở riêng cho bạn sụp tiền cho một dây gì nè anh đang dây chăng gì chăng á lục dây nực lục dây nè chào rồi quên con chư khan tam nà lục dây cha ông con chào chun po chào nè chun po chào tôi chập chi ở chào nè chào chào ở nực dây á hằng nực cháo được khi nực ở khi này ô dây chọc chương cái đây like tầm mặt clip sao chọc chương bạn thật tận mùi dân chào lụi dây cha chào trắng dây xong bàn to chập đa mơ chùm mũi nâng ở tipi cho nó chả cái thà tipi này chùm mũi nâng chạm cả bà lá cái thà tua tipi tu lê tipi này dây bọ sai chùm mũi nâng chào na để con chơi chạm cả bà mình đã chạm cả bà là ăn phố để dây mơ comment giúp mình cha lột comment cho ra mình tên cha ca quan tro nâng cho được phật nè nó bàn tay còn là hai dây ngao chạm cả bà là sao mình nè rừ sao chạm cả bà thông bê đuông chặt rồi bao chai rồi cài sầm nang nè tụ bông phải chơi vận tải đặt chặt cả bao sơ rồi hết vận tải không ăn tận này tận ăn nắng dây rơ mùi đai không chịu nào bấy nữa chả dây chầm lại đai dây rơ chặt cả bao đai vận đặt đai vừa chặt dây pe để rơ nắng dây toàn mưa sập lạc bia tê để sang sập lạc bia dây tầm đo mình đây nhé chả hay gì anh dây phò tăng bị dột bỏ chẳng chặt bao dây bình nô cất từ lưỡi chặt cả bao đai tạm đang ăn tận này mà chơi ngày đang đang tận ăn không ăn tận này nè nhằm bài nhom dây chá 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 dài dài chăm chôn mà mưa tặng ọc nè chá chẳng dương chạp đá mưa thành lập tì và đánh môn chá bà tỏa mưa dương chạp đá mưa cực giang đà vẹp bò nàng cà riêng chạp bạp sụp tiên cháu rưu chạc cà vá lục dây ú rưu chạc cà vá chá ra Phật mình dạy bàn chôn mưa dây mưa tặng phì dục comment phì dục mình comment lụt chút ra mình tên chứ mùi nàng tập bông phích nâng ở
đà ra sầm nàng tập bây chạc vào là sầm miền chẳng ngày nắng giờ tôi mang cho mực không mình tê tê để xa dây là vô chẳng dây cả sông ọc con đào con trai nè ọc con đào nè để chơi rơi lịch môi rưu coi chị tua tôi bồn quệt nhanh cho nà dây chung po trai đài cầm lăng à từ than rồi bỏ trai đài cầm lăng bán ba rồi mấy đài cầm lăng chất nâng vì nhiên rồi bỏ trai trai chất nâng vì nhiên tìm bùm môi vì nhiên này bà nhà vì nhiên này chlát để điên cho bạp sử dụng tiền chạp chè nên sẽ vay nhuôn bị khôn ai bằng thay một tiết đầm bởi chạy chênh bị ca lũng ba chạy chênh bị phiếp tục sọc sao mong tặng lại tặng phuông nó chả ná chả dương ớt cất lập thay cao tế dây ở chạy chạp đám cho mùi dây bê và lìa tầm mục bê và lìa tầm mục nên sẽ đầy sọc lợi cái phơi chất phơi chất vì nhiên rồi bỏ chạy bắt đầu tại bởi đồng á chả dương sử dụng tiền rừng lọ lọ chơ mà không chỉ bật dương dương sử dụng tiền rừng cả thật phiếp chục chơi phiếp khăn sạc đàn ở bôl ai khôn ai thì tụ bàn rương đèl nơi sự đầy bạch thân chưa thay cháu cũng không biết là mình bạch thân nơi sự đầy dạp bây thở ấy chà cứ sự đầy bạch thân nơi sự đầy là bật bật đầy dương trọng bàn cứ phép là bò rung rương nâng anh cháu nhầm dô lục dây nhầm dô chạc khỏi áo cháu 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 nhầm dô chất dây nè cháu ọc con xâm rập cáo xả lãnh cho chất lục dây tê vi nè cháu nè cháu dây xông ọc con đò con cháu tổng ọc nè dây cả xông ọc con đò là ca sản lành con trò đập hay lục dây tê vi mới để xây hông xuôi nên sản lành rụp lục dây tê vi to tạm đầu nè cháu nè cháu chào ông con lục dây bỏ sài trần na cha chào ông con trên chào thằng ông này để tam đan này đun cho ta để xây rồi còn để tam đan ấy nó chào chui xe chui chạy làm lại phê dây ở bàn tùm tùm ta con chào bàn mưa thằng ông này cha ngày nay giờ mình mưa để xây tê tại dây mưa cà clear chất riêng sang mong trên pi riêng ở đất tơ ca cà clear chất trên như riêng đại chỗ này khoác khát ở chào chặt vô riêng thay mấy riêng ở vậy để lo lo cho mùi cà riêng cho bắp sụp tiên cho mùi này dây cha chân dây nâng mừng riêng chào to tầm một tiệt chào ná chà dây nâng ở xa đã tươn chào tặng ở khá nè cầm ai là vừa là vì cầm ai trả mà cầm ai đi đưa mua xong kịch nha ở chất chào thật thật lăng mù mụt mồm rù rì dương dương ở riêng cho bạp sổ tiên nhìn thấy bổng cứ chật ná chà ná chật dương thật rù rì xa bài chất nơ vào đi dương thơ xa bài chất nơ vào đi dương miên xa bài chất nơ về đi dương cầm bông tệ program cho mùi ná chào ná chà dù dây miên là dụ bà màn hai mông bà cả xa này dây cơ bà rô cháu xa lãng dây dây ở dụ sai chiêng ấy cháu sai chiêng mình mến xàm chiêng tại đang thật sai chiêng sai dây ta sai chiêng ấy lịch luôn hà lâu ấy con dây à con cho bong kìa dụ mà phay môi phay pia cháu dây bà con bong xảy vài dịp bàn cô bà xa phó ấy tại cháy đá này con dây phó tập bên dân game toàn miền khổ xa tê còn buồn riêng học chi lại to chẳng hết nữa cháu chà ở con tròn dây con bay cha con có một con lọ hai cha ở dây cha xe cho cột ba cha chào ở con tròn bán bon chà nó cha ná cha xong rồi mình cầm lăng bon ba làm mấy chui cha từng ở khnề nó ro cá chạy rầm lệ xe mà nè mui lơ cha na dây hoàng ai dây lơ tầm riệp đại đập thế nè ban này thay dây xong ạ từ than từ lơ con cha đại mini sai đập đại jul đáp đại bản nhà đáp đại ca cai prai khôn anh từ rồi phim là o nè trẻ tai bờ sân chỉnh nhẹ đại mình chul mình miên thì say tam nàng tơ phù lơ mình đủ dương đôi dây vậy chẳng xong bây ta sao mày phải phốt cầm miên miên đại chẳng dây mình mẹn chỉ prai tê dây chỉ mình được lột chân mình được khác cái ai nhận anh say cho mùi dây cái ai nhận mùi xa cái ai nhận tô mình đó cái ai nhận đại cả hai cái ai nhận cái crowd bàn tay dây xong bà làm tha dây đại thôi anh là tê nè để cái đai cả hai cho mùi dây cứ kê thưa bao khuôn anh tì nè kê thưa ba thưa cam thưa tô khuôn anh tì dây ở đai ta tô mà nói cho mùi này nà tì tại còn là dây prap tham mà nói dây cứ mọt tròn này dây ở vây đầy cà bất cho mùi mịt đầy chung ca dây này dây tròn kê mình cho chất dây tỏ này lại nắng chà đập bên chân kê đập tới kê mình cho chất dây vì cổ kriệt chà hay mình nuôi nâng vì mình tha sang khuôn anh là ố đập bên dây dây tới vì cổ kriệt dây ở cho chất ấy kế ở lược trường đây đá ừ dây khơi khó dây thác khó tập bê mình nướng cái chơi chất này lực chương bê để dây thác khó kê mình là tua lần chẳng kia sọc dây chẳng dây ưu tư hoa cả lại nâng mùi miên mình nướng chất ra đây sẽ lại dây tay mình nướng tích đây mình cho chất dây hay mình nướng tích đây mình cho chất dây nướng cứ chia mình nướng đài miên chất ạc rõ đê là chan bằng phật dây dây tập bằng này ạc rõ đê là chan bằng thang chất đích sạch đê là chan bằng ai nhanh này miên nạc la dây ạ tăng thuê kê phong tại tập bây giờ vậy tới chăm chăm tới kia tới tua bàn tới tua làm bơ không ai sang ở bàn tới vẫn khăng vậy bạch khăng vậy chứ chào anh kịch cam không ai sang mà ruồi tê chào anh cả họ kê bàn tay cả họ mệt đây cả họ vật thổ xạ sật cả họ tê và đa bàn được cả họ dùng một bàn dùng một lỗ cả bàn đây cả họ cam không ai cả họ bàn tê chưa vậy từ
ca hay bạch mà phần xe chụp tiêu như vậy cứ như vậy chứ vậy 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 tới rẹt vô tới tu vô tới tu là ruột phong nhiều khỏi bà đám ấy nè tu là ruột tại vì chứ thật tu là ruột chứ cam thôn nà thôn được bà thô là nì chăng nì dây cục giang bà bất dây tựa bà xanh chỉ dây như vậy tớ bất dây này dây mua xa kê ưu tà hó ná dây tựa cầm nàng tay bà dây như vậy mình bất chà dây tựa cầm nàng tay bà dây như vậy tớ bất này anh tựa thơ bất nâng men này anh cho tôi từ hay côn này anh dễ dây mũi dễ ai côn mà rồi mà pon mà liền đằng từ cho phù với dây dây bứt dây dây chăng vi miên phù dây đằng đằng miên nhạc lăng côi mu sa dây á nè côi này dây dây tàng luôn ai bàn thưa ai kêu dây tới bị khăng kìa ừ khăng dây sợ bị dây chèm dây cho dây dây khay thay khăng dây tới ai bực luôn ai thưa từ tôi từ tôi cầm ho từ cha tôi cầm mà mình tôi ai nghe cầm từ dương sang dương lẹ băng kêu mình đủ lúc đằng bàn tay tê và đam bị đây cái đằng chân dương từ tu hay con mà mua xa dây con mình vậy hay miên chào dây sao mà phạt dây á tham này đang cùng dây anh chàng dây chào mà dây chào ở tu ra cho tao dây thôi nha dây chọn sao bây mình lỡ dây đang khôn dây lỡ chân này đang cùng dây dây ở con du rui vô tao thôi này dây phải đâm á ở cho chật dây dây tàng cùi mưa dây hang cùi dây dây với miên chẳng tiệt đấy thôi mà đá dây mình nước non mà đại sự công bà con so mình đi ở ngay phò dây lai dây cột bà con nó cột ở ở cái channel YouTube ấy đó à là mình cho chết dây tay tam đan mơ dây hay cùi cái đau cả hai cho mình dây như thế dây ở miền phơi chào anh tê chào anh thưa bà phun anh tê nè dây xong phải làm để bản năng hay mua hai đây đây mình cho chết dây mà bây giờ nó dây tròn dây ai chừng đó để chào anh lẹ kế lẹ mặt chết nó lẹ dây lẹ mặt chết lẹ kế lẹ ban tay mà lẹ dây lẹ mặt chết lẹ chết tê à tập bê dây dây chăm chăm bị chư hả chỉ chập nè bà chư chập ấy chào bà chư chập dương công sàng dương công bật bật dương công bù xa lục dây ngày môn đặt phương lại cho nam rạc ca lục dây mượt bàn tàn tĩnh như ngày dây tầm mục ách chân là phù tập lập thái cao tiết dây đăng thả dây lái bà cắt dịch là ưu tiên làm bạch lai tập tầm mục ách chân mực hãy bay mà to chà ná dây xong bà đam tập bà đăng ấy nế chà bà đam nhẹ đầy mơ dây hai quả sụt luôn chăng à tha bà chào mọc chào chùi ôi bà dây chào cảm kế chào kì xa ấy vô nó ta miền này bà dây thả kì mơ dây hai kì cái đai hai hay thấy bầm cho chật dây tầm mơ đấy lục dây ơi nhầm ấy cùng khoa tam cam cái chở cái dây miên khoa nè tại dây đam từ cốt ấy cốt cất khôn ai từ ở vơi để cốt cặp bung tại cái đào cả hai nó cái đào hai chỉ bùi đằng cam khôn ai tê mình men dây nè sang tê thì dây dây cái đào cả hai dây dây cái đào hai làm chiêm mà cháu chặt làm chiêm phăng đó người lô ở dụ clay á tê dương chọn ở dụ ven nhà an và chọn ở dụ ven tê thôi chặt ở từ che che mà riêng cho bập sốt tiền cho mũi dây cùng cái đào cả hai lịch pi dây là quay àm là quay trao lịch pi bị xé nó đã chạy cả vá lắm nè chạy mưa nam mình nhận bao dây mà dây đây từ khoa là rừng nhàng chàng dây khoa tè mình đu dây cứ mình đu đại miên chết từ lum từ lê bên hà mà mình ai vọt ba nó nè tại vậy dây vậy nó dây prap quạt thắt mỏi quạt kịch ra và giặt ở chỗ chặt dây khăn dây sập dây mưa đã pe mưa tới việc đây cả hai khi đây chỉ sai chiêm trao phụ cha cha ở hai mình đứng miên chàng ngư lơ chiêm thì ngư bay đồ ngã trao khăn cát đại phăng ngọc bát chào con chào chào bát tao mày chờ con mà chào chào hai tôi bà ram tinh giờ tẻ chết tinh tay chào tẻ chết tinh tẻ tôi do cà bật đè đè là vây để khuôn dương nó dựng đằng cho bà hai chẳng dụ ven cầm khăn địch bày chào chào chẳng dây sâu mở chập đam sập lạc bốn cứ sập lạc tê bà đè nè sang ở bây giờ tuôn năng lực dây cha chào sang ấy tuôn năng tử nhìn qua tê tài còn là gì prap bị khang dây năng lực kia tiền nè cật chấn với lại đại sai chim ngọc bạch tử nhào trò côn trò cha ở mày tử mười hai cái đào hai mươi cái đào hai hẻ ăn trôi chơi thấy tam đàn tiệt hay trôi mưa lực dây cha chào nhóm chạm cả bàn chưa lời chạm cả bàn là con lực dây cha chào lực dây ở tay tịch trời khăng thà chào chư men, sẽ lại lục dây trời tặng o, cha chào liệp thân nam á chào, liệp thân nam à, chư ấy kê đã sai miễn sau bài dây của chư đã chào, chư cập bè cha nó chia sẽ lạc tê và đá, nó chào ná, chị chạp đá mưa sẽ lạc tê và đá, tập bốn, đại dương cho riêng cho bập sụp tiếng tê và đá nó không chất bỏ chào tê và đá kê nó chạp đá chà
đo nơ vậy vậy để trao trọng bàn ban này tha pe và lia cả lòng mát nè để được chạm cả bá priệp đôi chân chia mình nu đai mò từ sắm bon ba đầm mình chẳng nè cầm lắng bon ba đầm mình nu đai mò từ sắm bon ba đầm mình pe ni nè đại chơi rơ lịch pí được cả chơi rơ lịch chạm cả bá lên á chả cứ chơi mình nu đai miên bon ba đầm mình pin bò bầu ấy xem nào chạm cả bá cái prạ biên tha nè đại rơ lịch pí cứ chơi mình đai miên cầm lắng bon ba đầm mình chả hay có chia mình nuôi đại tài tài ập hay tốt cục riêng ra ao tên là đặt tay ban này tha trai chưa mình được sang vô pi chấp bắp thom là chia pi anh ta pi ở prapot prathom prasang pi tê và đa pi chạm quả gì đó sang vô oh hay sang vô oh là hồ đó vô pi chất khôn ai thắc cua vậy cua vậy mình cua chăng sự lạc này cứ chia sự lạc tê và đa để cái chồng phải chia ăn tận này mà tha trai cứ chia mình nuôi đại prom ập hay tốt ao cục riêng ra prom lực lên tốt ao cục riêng ra từ nè tặng lại tặng buông ai đang ai nhá chả phụ chất là bò dương nâng ẩm nạch đón là bò dương cứ bình bò là bố này phần lưu bần phần lưu tê vào đá hay tê vào đá cứ chơi tê vào đá từ than tê vào đá nhiên mà tê vào đá bên sau pra cầm láng cài cứ tê vào đá tê vào đá pra cầm láng chật rút bò dương to chứ mà nữ đàn đất nông than mà nữ nâng ạ có chai chân tay mà nổ chất đè chai pra tay cầm láng chất đè hay có phía chân chai tặng ốc nên phía chân phát đau tài lưu ca lầm bạ chất chân đài chấm với lý dương riêng cho bập sụp tiền chăng cháu mà pra tham mà pull cầm láng chất riêng chất bắp sốt tiên chất mùi dày chất cháu khăn âm nát chất cháu khăn đuông chất á mình nữ đại chất rơ rơ lịch bình nâng rưa có chất rơ rơ chạc vào chứ mình đến mình đuông chất âm nát chất khăn chất khăn á chất lô á bạn ấy thay chất mình chất xôn xa nhé chất lô chăng thơ ấy thơ nâng ngay mình xây chất xôn xa anh thì bạn ấy mình được chất lô chất khăn nâng ai nhá chà hay ní chia sinh lạc tệp thị đá nè sinh lạc tệp thị đá ná เทพธิดาในขนมครูนหรือว่าเจ้าบ้านในท่าเจ้าใส่กระดาษเจ้าปลอกกระดาษแดนมินสลักเทพธิดาในขนมจักรวาลในบ้านท่านเนี่ยเลือกจักรวาลนั่งเจ้าเป็นนี่กบปงแต่กายปลายครูนไอเตอโรพิบลอรุงเรื่องรือก็กบปงแต่จับดามจ้องไอครูนไอมินสลักพิบเป็นบ่อในโบบ้านในท่าปีม้วนเจ้าโดยจิมันเดินในขนมตรงหรือก็นงกาคงแข้งหรือก็นงขนมกาครุกรองปันใต้ไปเลยนี่ใจจับดามไอครูนไอกบปงแต่មានសេរីភាពក្នុងការរស់នៅមានសេរីភាពក្នុងការធ្វើមានសេរីភាពក្នុងការគិតមានសេរីភាពក្នុងការដើរហើរបានន័យថាចៅជាមនុស្សចាប់ផ្ដើមឲ្យខ្លួនឯងឯករាជ្យមិនមានការឃុំក្រងមិនមានការឃុំឃាំងចាឃុំឃាំងជីវិតឃុំឃាំងចិត្តឃុំឃាំងបេះដូងឃុំឃាំងការធ្វើឃុំឃាំងការអនុវត្តអីទេចៅចាប់ផ្ដើមឲ្យខ្លួនឯងទទួលនៅសេរីភាពពាក្យសេរីភាពមួយដឹងស្រាប់ហើយគឺដូចមេអំបៅដែលប្រាយកាយអញ្ចឹងណាចាចៅចាប់ដើមឲ្យខ្លួនឯងកែប្រែទៅរកភាពសេរីភាពឲ្យខ្លួនឯងចំណុចហ្នឹងជាមនុស្សដែលមានភាពឯករាជ្យនៅលើខ្លួនឯងហើយចៅចង់ឲ្យខ្លួនឯងមានសេរីភាពចាប់ដើមឲ្យខ្លួនឯងមានសេរីភាពចៅចាប់ដើមកែប្រែខ្លួនឯងទៅរកភាពល្អពីមុនយាយអត់និយាយទេយាយនិយាយពេលនេះណាចៅចាប់ដើមកែប្រែខ្លួនឯងបែបហ្នឹងចៅចាប់ដើមកែប្រែខ្លួនឯងទៅរកភាពសេរីភាពតែម្ដងណាពីសិលឹកនេះគឺជាអត្តន័យតែមួយឯងបានន័យថាសិលឹកទេវតានៃធម្មពលស្រកាលើកលែងទោសលើកលែងឲ្យមនុស្សជួយវិញខ្លួនលើកលែងខ្លួនឯងលែងឃុំឃាំងលែងដាក់ទោសខ្លួនឯងនិយាយទៅគឺចាប់ផ្ដើមឲ្យខ្លួនឯងមានសេរីភាពពេញបរិបូរណ៍តែម្ដងណាចាហើយសិលឹកនេះចាសិលឹកនេះជាសិលឹកអតិថានចិត្តស្មើនឹងការដាក់កម្រិតលើខ្លួនឯងចៅជាមនុស្សដែលចង់បានសេរីភាពពីចក្រវាលពីមនុស្សនៅជួយវិញខ្លួនពីមនុស្សដែលនៅក្បែរខ្លួនឬក្រុមគ្រួសារនិយាយទៅគេហៅថាចក្រវាលចៅចាប់ផ្ដើមឲ្យខ្លួនឯងមានសេរីភាពនៅលើចក្រវាលចៅចាប់ផ្ដើមប្រែប្រួលខ្លួនឯងទៅរកភាពល្អនៅលើចក្រវាលប៉ុន្តែចៅបានមកកំណត់ខ្លួនឯងជាមួយនឹងខ្លួនឯងបានន័យថាចៅត្រូវតែធ្វើអ្វីមួយជាខ្លួនឯងចង់ចៅឯងធ្វើអីក៏ដោយការងារមួយមួយច្បាស់លាស់ជាខ្លួនឯងធ្វើការងារអីក៏ដោយអ្នកវិនិយោគក៏ដោយអ្នករស់ស៊ីក៏ដោយគ្រូបង្រៀនក៏ដោយគ្រូទាយក៏ដោយគ្រូពេទ្យក៏ដោយនិយាយទៅគឺចៅបានដៅជីវិតខ្លួនឯងជាមួយនឹងខ្លួនឯងការគិតខ្លួនឯងអត់ឲ្យណាគេមកបំពេញក្តីសម័យឲ្យទៀតទេពីមុនធ្លាប់ធ្វើដើម្បីគេតែពេលនេះចៅត្រូវធ្វើដើម្បីខ្លួនឯងបានថាក្តីសម័យរបស់ចៅគឺនៅក្នុងការគិតរបស់ចៅនៅក្នុងការអនុវត្តរបស់ចៅក្នុងពេលហ្នឹងចៅអត់មានអារម្មណ៍ចង់បានទទួលអារម្មណ៍សពៀតនៅគេដែលគេត្រូវដៅឲ្យចៅទៀតទេចៅដៅខ្លួនឯងហីចៅកំពុងតែទុះទាយជីវិតខ្លួនឯងហើយចៅកំពុងតែរៀនដៅជីវិតខ្លួនឯងឲ្យតរផ្លូវមួយដែលចៅជ្រើសរើសនិយាយឲ្យម៉ាត់បើយើងនិយាយពាក្យពីដើមឡើយគេថាចៅកំពុងតែទុះទាយឲ្យខ្លួនឯងទុះទាយជីវិតខ្លួនឯងចង់ដឹងមើលអនាគតយើងមិនវិញ
tiêu việt nam còn ai riêng việt nam còn ai dưới coi dưới riêng hai nhà ca chỉ vật quân dương nhẹ đại rư chạm có báo cứ chưa mình nút đã bao chết từ lúng từ lìa mình tèn ba này ha từ lúng từ lìa khả năng smart là chạm có báo lắm na smart là pop pan đây smart là tê và đá tê và lô cái này vậy tới cháu cứ chưa mình nút đã chạm và đam cầm nát quân ai chưa mồi đang phết cho ba lô ha chả đau chỉ vật quân ai chưa mồi đang chạm có báo này chả pro mà quân ai từ lúng từ lìa từ tua giờ vậy để thay hay thông thêm khả năng à chất cháu cứ mà hà thông thế nha chà chất chất ẩm nại chất bà cháu cứ được dương của bông tè bây giờ vậy bị cho bạp sợp tiền với cháu của bông tè đại chất riêng cho bạp sợp tiền hay thông tiền bài thay chồng chạy ở lướn chồng chạy khăn chồng chạy ở bà cai chồng sợp tiền ở vầy vầy bàn đôi cái đẹp bạc nè vậy cháu cứ chồng bàn ở vầy vầy để lươn hay ở khăn nguyên tham ở bồn chất bình nhiên bà cháu cứ trời bà tham ở bồn hay dây bà chạy nè nè đại chơi rơ ở chạm cả vá bờ sân chỉ chơi sầm rùm chặt pe giúp chạm bàn chơi pe ngày đã ra pe giúp chỉ pe đại ngắt hay tự chẹt chơi ai sầm rùm chặt át tự than rồi cả prai cho bạc sập tiền nhập pe kinh cả bàn rồi cả pe để chơi từ cất hạ chơi ngập chặt pe để chơi riệp đê chơi đê hay cất sập tiền giờ mà còn tài ham sập tiền rồi gặp với chấm miến ấy sập tiền cái riêng chỉ cầu đau chơi cất ấy cầu đại chơi cất ai tự thơ ca đầm bay ban ca nghe là o rồi cả ca nghe tầng o đại chơi phơi tơ rồi luôn ai ta rô si tơ lụ đạch nâng ngay sơ ta miên cho rắn lùi ơi lùi chai chôn mà chọn chờ lùi cái đầy bật vậy tớ nhưng cất rương với chùm miên công ta lọc thay cài sao bắt ơi thay cài tì hai cháu nâng ban sử lạc này hai sử lạc tham mập bồn tham mập bồn thơm mây đẹp đó là cháu cư chạy tham mập bồn áp hình này ha áp hút chùm lại phai phai bà này tha cháu chạy tê vào đá áp hút ta hạt phai phai chà tê vào đá rưu có tham mập bồn nó khuôn rồi bỏ cháu cháu bệnh đôi nhưng bắt chụp bắn nó cũng mưa dây nên cả đời chơi chơi tê và đá cầm bông tập đào ở cứ à rầm play play chả chơi chụp đam nên à rầm play play à rầm play play à rầm chụp đam trong thưa vậy anh cũng anh play play cái bài này thang pin muốn mình đã cất rương chùm nửa tại pin ấy bài chỉ mở chừa pin muốn mình đã cất rương miên áp pin này ha pin ấy cất thay ai đừng miên rương áp pin này ha chôn mà đó không luôn anh nên tự hay còn miên là rắm mà lỡ nó luôn anh miên rắm thang luôn anh nên tự tua rương lỏ lỏ chứ ra thay thay đưa cà phê để khám một đợt play tiền rắm play play cái thà rắm áp pin này ha thà mà pull chậm lại thưa ở trái nó miên rắm bài nâng á trà lệ pi trà lệ chạc vàng chẳng sự lạc thà mà pull nó luôn ấy hoàng ấy trang miên là rắm play play chạm đam miên rắm play play miên chậm nửa trang miên tê và đà phụt tài hết nâng nòm mà rắm trang play play chọn trà vì muốn còn miếng này bà tay mình xây chạp ở rõm á tay bên ấy chạp bài chỉ chạp ở rõm hay còn miếng là chạp chừa đây chà vì muốn còn miếng này tay dương ắt chạp ở rõm này dương cất tha ắt vô bị khôn ai chẳng á tay bên ấy vô tha cháu cứ chưa chưa mình được để miếng nhẹ thẻ ra xa cháu cứ chưa mình được phật không thẻ ra xa ấy chúng ta chà cháu chưa chật chưa chẹp bài nằng chùm nữa nó không luôn được bảo cháu tha một bốn khu mà cháu nó cứ dịch tha một bốn tay bà đà phút là hẹt chà nâng bắt đầu lại cháu nó phải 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 cái bà này thang bê khác cháu chơi hả vậy để cháu bàn riêng bê khác cháu từ tôi bàn phao để cháu ắt cất tham viên đồng bán này vì play play là hôn xâm rạp nè để rô lịch quỳ nên tại sao được chạm của bà là chương tua chạm của bà bắt đầu lại play play nha play play chà tới cái lại nè play cái lại nằng à ram rồi bà cháu chơi tại đã rõ chọp rừng play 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 để bẹp bòn nằng play ba rồi mày play play bẹp bòn là rừng đôi chị tê và đà tê tê bây giờ tới nè chà vậy ta làm được bao nhiêu đấy được chắc bao nhiêu mà để dạy trong cái này mẹ làm play play nơi khuôn anh chọn rồi sai dương miền play thanh long được cỏ tê và đai ấy chẳng tay thưa nòm chất dương cất trà dương chui chẹt nơi khuôn anh dương miền tham ở pol bàn tay tê và đai nơi khuôn khuôn này để được chắc bao nhiêu cứ chơi tê và đai đi chơi tiệt bao nhiêu tham riêng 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 cho ra riêng riêng cho ra chỉ riêng tục sau mà để dạy nắng á nè trà chẳng chơi chắc bao nhiêu chơi bạc được tiền cho một dây đời tham ở pol riêng riêng đời tham ở pol riêng riêng tham ở pol sợ bài chết cháu rì rì cháu sợ bài chất cháu thôi có sợ mẹ đài ná ham tô mình nên ham tô mình nó ham kết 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 để chẳng tới anh nóng việc lập trạ vô rừng mình lo ở dưới chẳng bài xanh chỉ cháu sốp tiên đời tham ở bộ rì rì ấy cháu miên phiêu rì rì dương dễ bị ngậu hên với người ta phiêu rì rì no mà sao miên ngậu hên tại mà đoàn chẳng nên để đưa chạc khó báo bà chàng riêng cho bạp sốp tiên cứ riêng cho bạp sốp tiên đời tham ở bộ rì rì phiêu rì rì phai phai khuôn ái hay rì rì nên tôi vô để miền làm phai cả đạo tân tác à rắm play cái mình chia rắm để play play chơi chia rắm để riêng riêng chia rắm để bài ca ta unique cái phim khăng luôn luôn là bài chán cứ à rắm bài nâng tay mà đâu cha đôi mẹ rắm thang luôn ai đi play tận đây mẹ rắm thang riêng riêng nâng phim play để bảo luôn ai nhá giật vô lên sẽ là cái bị chạm mình chẳng cha riêng riêng nâng phim play để bảo luôn ai ra được tour bàn cha hay có chưa mình đôi đại minh cầm láng tham mà pol chưa chạy luôn anh khăng đây người ta cầm láng tham mà pol này chạy cả bà lên chạy nó lười
chăm na hay đốt sạp ho chăng mà tha pê yop chi pê lê đai chao miên tham apul chăng chao đu dây dây sạc lắc này mình chăng cha sạc lắc này kia chi sạc lắc cắt ắt than pê yop chăng sạc lắc này kê bị chi ở na pê yop đai sma nưng chao miên tham apul yut sal ấy nhưng mà dương vậy bị ta tham apul đai srop tiên ban pê yop khlang nha đai rư nơi chakrava nưng pê yop cứ srop tiên tham apul khlang đầm lao bát na bảo cháu sụp tim pe yup khăng mình tên nhé, cha sụp tim pe yup cháu ăn được than cháu cất môn kinh cất ăn được than sụp tim này dịch đây bát na cháu trong bàn ấy cứ cháu miên cầm lắng cất sụp tim pe yup cứ khăng à, cha hay chỉ pe để cháu ngập chặt đấy, cha hay sẩn lạc này cứ chơi sẩn lạc crystal sẩn lạc tơ bông bịch sẩn lạc tơ bông bịch tay cháu miên bông bịch đấy, bàn tay cháu miên bình nhiên pì bàn này tha cha anh khơi ru bình nhiên đấy, nè vì nhiên nè vì nhiên pì chẳng không lấy cái chẳng gì tha ca tật tua ca sả lạnh vì ca tật tua ca sả lạnh phải không sao mà đằng ca chùm nứa ca chưa che ca chưa lơ à phụ ta hết ca chưa lơ ba là mấy lơ mà thôi sao sao đấy nữa cháu đại chật rụp tài muối tài vì nhiên cháu cứ vì nhiên ba là mấy nữa không lòng rụp bỏ cháu ta tham mình được miên vì nhiên pì cháu thở riêng cho bập sụp tiếng cháu pra rụp chia mình nữa tài miên vì nhiên pì vì nhiên muối vì nhiên mình được lột vì nhiên này dịch đây tất cả vì nhiên pi cứ vì nhiên tham mà pol này chạm của bà đã vì nhiên tham mà pol vì nhiên tê và đa cha này cái đã tha vì nhiên cha miên vì nhiên thôi không cứ vì nhiên tê và đa đại tai đại đồng khan là rắm cha ở bên khác cha cuối nó miệt rắm tha các ba cha lòng sập chẳng á nè miệt rắm tha miệt ở với mà giang và chia cha từng trẻ từ chơi bên từ đam mà giang từ bên khác cha ăn dù là rắm hôm nay đôi chừng lập chạy chẳng á nó cái tha vì nhiên pi cha chỉ mình ôm miên vì nhiên pi vì nhiên mũi vì nhiên không ai chưa mà nước miên vì nhiên mũi tiết vì nhiên tê và đá rứa co vì nhiên phải khăn lòng đây mà cục cron chào sao mà mình đủ đầy miên thu vì nhiên pì ý chậm lại đá nè nè đưa chặt cả bá lên ý dây tá phòng rứa đài tá nè mới đấy khơi nhảy áp tình đấy á áp tình đấy á vía vía trâu nằng say rương rồi bỏ chào cục nè chẳng nè đài chơi rơ nơi tham mà pol chặt cả bá đấy chào bờ sân giải điện cho bắp sốt tiên chào miên vì nhiên phải khăn lòng mũi vì nhiên tê và đá nó chui chào chắp ban sầm rải như sự đầy bất thành nè chào thưa anh chắp ban sầm rải nè nè cái thao sự lập nên cái sự lập vì nhiên pì vì nhiên mũi vì nhiên mình được lốc vì nhiên mũi vì nhiên tê và đà đây mà không còn dương ao dương chạy bay chạy miên sự tệ bay nhà bay chạy phơi trời phơi khói nó cứ chào cho một đời rộp lệch nơi rương đài chát gì tới chát lơ kê côn đập côn đồng một thấy á chà ai chắp ban rương sự thanh ca cột bẹp giang ban cái thao rộp lệch để mà đòn á chào chát phụ ấy chào minh vĩnh nhiên pi vĩnh nhiên mình lấy lốt cái dân mơ khơi những phần này còn tay vĩnh nhiên pleasure non cư chưa vĩnh nhiên đại mơ đại bản nhà vĩnh nhiên ti và muối mơ đại bản nhà đẹp này ti bay phần này ti bay này nhiên cứ phần này đại kê mơ thò mà đã khơi tại chào chát trên kê mỏng ai mơ khơi ai tận nẹt tận nong ban đã pleasure vĩnh nhiên pleasure ba là mấy pleasure nó cứ chào chập ban lươn à chà vừa bị thi ấy bay bon ấy xong ấy ban sầm lại lươn ở tại chào chừa nè chà ni chia sản lực ca xong chạ cả vào xong bị phục lộc chạy khơi sản lạc với đôi khi này chẳng sản lạc nè đại rơi chạ cả vào cứ sản lạc đôi khi này chẳng mơ dây ai mơ ti môi mình còn ai dây thành dây thành sản lạc khó khăn nhé sản lạc đôi khi này đôi khi này ti môi mình nhé ti môi mình sản lạc chạ cả vào sản lạc ca xong chạ cả vào nè sản lạc ca xong chạ cả vào mình nhé ti môi cứ chạy ban đun chất này tật tật chẹ thôi nhé nè bàn tay sự lắc chạm vào là ca sông chai ban tê và đá chạm vào màu mèn lọc mốc lọc khói á chẳng anh chẳng bán tham nhé để nó chạm vào là cứ miên tu vì nhìn pi bắt bạc cọt mà rõ phía rõ thá mùi chìa mà nữ mùi chìa tê và đà nơi có nâng rụp tại mùi chẳng bán tham mốc khói cứ nây tại mùi á bán tham chào chìa mà nữ xong ấy ban nâng vì tê và đá bắt đầu lòi dây tức chào xong tê và đá bắt đầu lòi là hốt đó chào mình xong á khỏi này chào kết có ban đây chúng miên tham ở pol lăng khang tây bá đa tầm nẹt tầm nong chỉ mùi tây bá đa tầm đong chẳng chào vô lắm đi chia sẻ lặc ở bọc cá sông buông xuống khơi nhé cá than buông xuống á chẳng sẻ lặc đấy chia sẻ lặc nẹt để ti mùi để dây gì ta sông mà vậy nong chặt trái cứ sông á chào ban tham ở pol tật chặt tật chẹt tật chôm chẳng á chẳng sẻ lặc ti pi sẻ lặc chạ cả bá đi nẹt để sông vì tây bá đa bá đa lại cứ tây bá đa nặng đè nè khơi nhé tây bá đa bá đa lại cứ tây bá đa ơ bà ăn bà ăn tây bá đa học tập bát á chẳng tây bá đa bá đa lại cứ tây bá đa chẳng mà tha nẹt đại rơi lịch pi tê và đá nó chạm vào nó cứ chỉ tê và đá nó không rụp rồi bỏ dương chi mà nữ nàng ấy mà tha rụp môi vì nhìn pi chân sạc lợn ấy vì bắt đầu mau chuẩn bị khi tay chạy mưa crop sạc biết cơ đôi khi đó chả chẳng ăn tận đây tầm mùi ăn tận đây tầm mùi ban đây tha rụp môi vì nhìn pi rụp môi vì nhìn pi rụp tê và đá rụp mà nữ rụp mà nữ vì nhìn tê và đá nàng ấy nhá chả hay ở nick cứ chơi sạc lợn đại
bon ba đầm ấy cái trong bà hàng dương phơi chật bỏ dương rồi có âm nhạc tham mà pull bon ba đầm ấy để dương rồi lật đập côn rồi put rồi thò rồi sáng dương tay tay rồi lật nở vậy cha nè chăng sẩn lật nè chia sẩn lật cả đằng côn nở vậy để chào miền ban hai trái cho chật đằng côn khôn ai cho chật đằng côn nở vậy để chào miền chào từ tù bàn ban ha chào từ tù bàn mũi chào ở côn mũi đằng côn mũi mà nơi chào cứ chưa mà nơi để miền phía cắt tại nhiều miền phía cắt tại nhiều cắt tạo về tì không khôn cứ khăng mình tên ban ha chứ mình nú để cắt cái đây đây sẽ cái đây là ở bật bật để cắt cái đây đời phía chưa chạy lơ sẽ đây là ở bậc luôn á nè đại đơn này chạy cả bá lên cứ chưa mình nú để miền chất âm nách bon ba là mấy chưa mình nú để miền chất đằng côn chưa mình nú để miền ở đuông chất bò thì sật chà chạy ngay rừng mù xà chưa mình nú cho chất này dễ rừng bật nè chà chưa mình nú để cho chất này dễ rừng bật chẳng không sẽ lập cái bỏ xoài ở tầng này nè nè chẳng chưa mình nú để cho chất này dễ rừng bật ở cho chất này dễ rừng mù xà tê chẳng bằng nên smile chưa mình nú tê vào đà chắc bây giờ vậy thay này để chơi được chạy cả bá lên chưa mình nú tê vào đà chưa mình được vài vô làm pi ở chạm cả vai miền trung nữ miền tham ở pol chưa mình được đại vô pi bon ba giờ tức cứ chụp bắn chà chụp bắn về vào mặt cha hai nít sình lặc lồi bên hai sình lặc lồi á nẹp bị giật này lồi nẹp bị giật này càng nghe một bò rò xì bà cha miền cầm láng chặt thơ ca hò xì bàn lồi bà cha cứ chơi đây đưa một xong click bả lại năng giang vậy chăng chuyện nhẹ to su chuyện nhẹ bây giờ chỉ mỗi nâng ca nghe một là bò rò xì cho bà lò ca nghe thưa ca đang thưa ca hò xì đang hò xì bà này thật thưa ca thưa ở vì là tập hiệp miền tuôn là tí ca nghe cả lại nâng ớt dương ớt bà này thờ tập miền dương bà này hát chai cho bà lò cho mỗi nâng ca nghe tay bà hò xì lụa đô hò xì cứ kê cho chất ảnh đất sản lành nhá bà tích cái đây cho đàn cái đây đời ca sản lành kê miền chất nòm mục mới cứ ca sản lành ảnh đất nâng ai nòm mục chúng mình than nhẹ thưa ca rư hồ si cô đau rồi bỏ chơi cứ ca ta phep khăng á phep chỉ nhẹ to su chỉ nhẹ phải chốt á ở cho chanh gì chà bờ tha cho chanh mỏng bờ tha chốc đang chốc mỏng chốc lụa đang chốc lụa chốc thưa ca đang chốc thưa ca mỏng từ chập mà rừng tiên chập ba loan chẳng á chà su to tạ mục là bò môi nâng ở đang tạ ớt mỏng chốc lụa là mỏng su đang tạ ca như nâng cái lên thở ca mỏng da chanh mỏng anh đang được việc mà rừng bài nâng chập ba loan mà rừng á cứ chập ba chà trời na lục dây ơi cha chào cha chẳng chào chứ mình được đại miên ở phiệp khang nông khlu này để rơi chạm cả bá này chứ mình được miên sắc đàn ở pol sáp bay chẳng chào riêng cho bà sốt tiền cho một dây chào chập ban nơi sắc đẹp bát na lứa này ai chập sốt tiền ban đôi chân đây bẩm nòng bát na bỏ chào lôi cả chà tiền sáp bay lôi lan ấy chào ấy program mà phụ ấy miên cầm lắng bon tê và đá chà ra nơi khlu nông ruột bỏ chào nữa này để rơi chạm cả bá nữa này chào chẳng dây cả sông ốc con đã chơi sầm lập chân ốc khnien này để rơi chạm cả bá nè đây phục hàn đây rồi bây giờ lục dây chạy cả ba cha ông con đã cha sắm nạp cho từng ngọc này nhé cha chẳng dây mưa thì pi hai giấy dây mưa thì pi hai giấy mưa chạy cả ba hai giấy cha dây cả mưa thì bay thì bùi hai đang chẳng dây bắt to từ mưa thì bay cha thì bay cứ chia cay sắm nàng cay sắm nàng đó cha nhé cha thở clear vậy cha thở squall luôn anh chấp đam score con ai tại cha riêng chấp sốt tiền ban đôi cầm lăng ở vầy cầm lăng bận ba đầm mây cầm lăng tê và đa cầm lăng a từ thà này bờ dương á nè trời na lục dây chơi chạm cả ba xong áo con lục dây pi chậm ngay cha áo con trao trời na lục dây bà hiền thì dây cứ hiền phơ mặt áo con lục dây trai trao để màn dây mấy dây mưa lịch pi à lấy dây mưa lịch bay mưa tua đà đạp cay sầm nàng này đà đạp cay sầm nàng oh wow dây chập đào mưa thế na ưu lịch bay lọ mình tên nó lịch rất là bị xe nè lịch bay nè đà làm cái thầm nàng nè đà bóng pinh cái đây xa mày nè đà miên mà hai chật ta cô đào thông nè đà chưa lơ cô đào khuôn ai nhá nè chà lấy chập đào nè đà lịch bay nó cứ chia mà nụ đà cao thật tê vào đá chập đào mà vậy để chá chà cứ tê vào đá chập đào thật yes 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 nó bảo nó thật tê vào đá kia nên chập đào thơ tơ tam chất trao trong phơ ấy trong hồ si trong phơ ca lấy chai trong riêng sẽ bập sập tiền cho mùi dây giang tê và đại thay yes ok ai điên bàn ai phơ bàn ai bấm pin cái đây sao máy của anh bàn giang tê và đại cái slide thay yes kia mình slide thành đầu ấy kệ ok kệ bao phơ gọi chào riêng sẽ bập sập tiền kệ bao phơ gọi chào phơ ca nghe hồ si để chào trong phơ kệ bao cầm lắng chất ở chào trong phơ thôi thôi tê và đại nó luôn chào cứ tê và đại yes kệ chui chào ban khúc rương ra ở biên ông phải sai tê nè กำลังจัดหนึ่งสมาธิจ้าเจ้าจ้า
Ok chào sắp chọc hai chào chim rượu liêm môn sân chào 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 mong chào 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 mong chào mong chào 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 lớp tít tôi cả lại đại năng đầm bay ấy đầm bay và mong nó cứ mong để chạm vào bắt đầu tham à pull bật lư bắt đầu tam tham à pull mình đổ chất sộp tiền khúc rương ra để giấy xu sập bia giấy đa phát na sập bia tất cú chay prap chào từng áo khăn em mơ bán đằng khúc rương ra anh đang dưng chùm nửa nè chưa lơ chạm vào nè chưa lơ cả bỏ sai bờ giấy mơ tới bờ nè mình chưa té chưa lơ khru nái phương bị bán sọc thơ tờ giấy ớt ô tiền đề giấy prap chào na để còn chưa lơ tham à pull chưa lơ chạm vào chưa lơ cả cất chưa lơ cho bạc sập tiền chưa lơ cả không răng rồi bỏ khuôn anh bắt miên chưa lơ rừng ở bãi đài hù hai tê ná chưa nơi cầm lắng chật rồi bỏ dương ca sạp bỏ dây sạp ở dù ná bỏ sạp ở dù thì sạp hay sạp tiết sạp dù tôi dù lại tại bỏ sạp hay mình dù tên bài sạp ấy thật mình bán sốc thấy chăng tao nè dù lấy chẳng dây chăng bà chân á sạp lạc tê bà đá nè đài rơi lịch bay chứ mùi nâng đà rạp ca sạp nàng sự lập tế bà đá cứ chỉ tế bà đá để kết lại thành Jess kê nâng quam trô cháu kê nâng chui cháu cụp rương ra để cháu cầm phong tại phương cầm phong tại ăn ở vốt cầm phong tại đau câu đau tầng nói cháu nói chà yeah bà đá tế bà đá kê ok kê prom chà hay sự lập ní cứ chỉ sự lập tế bà áp xò nè sự lập tế bà áp xò nè chà sự lập tế bà áp xò sự lập tế bà đá chà chà tế bà áp xò với nâng không khuôn cháu để kê chui cháu á nè chà tế bà áp xò cứ chỉ tế bà áp xò phép đi chùm ra nâng phép cho bà luôn khi nhà tế bạp xó chứ tế bạp xó phía bà đi chụp ra nâng phía bà luôn chẳng vì bà áp chùm mùi nâng tế bà đá chạc bà lấy để kênh dễ thật kì dè chẳng cháu miên phía bà đi chụp ra nâng khuôn ánh cháu miên phía bà luôn khuôn ánh cháu thơ bàn rương lọ lọ cho ra nâng khuôn ánh khuôn ông bê bà lý đi tỏ tơ khuôn ông bê bà lý cháu chạp đám riêng chạp thơ tiên nông bê bà lý cháu chạp đám score khuôn ánh cháu chạp đám ở khuôn ánh tù rương lọ lọ đòi tham ở bộ cầm làng chất tham ở bộ tế bạp xó nông chất bỏ cháu cục nha tế bà đá tế bạp xó nâng cứ chạy tham ở bộ này phép đi chùm ra nâng phép cho bát lùa ok không khăn mình tên nè xong bây giờ đã đáp cái sản chanh máu cứ tham một phố này cô đã gửi cho sản lập bia chanh máu cô đã mang mang máu ui ở cha men sản lập bia trẻ hay ở sản lập bia tê bạp xo ta tê bạp xo chui ở vậy để chào tê bạp xo chui ai po chơi nâng viết tầm bốn chui đó chào nè tê bạp xo miền bay ong đại kịp đào bình lũ tham một phố về tầm bốn á chẳng bạn ai tha tế bạp xó sản lập tế bạp xó pi sản lập cứ chỉ tế bạp xó để nó chạm chui cháu chùm mùi đường ca chùm mùi chật chân cháu miên tham ở bộ cầm lắng chất khuôn ái chỉ khuôn ái tế bạp xó nó khuôn cháu cứ chỉ tế bạp xó này cố đau tế bạp xó này phía bây chùm ràn hay chùm mùi đường tế bạp xó sản lập tế bạp xó này ca chui này tham ở bộ về tầm môn bà này thay cháu ai nhờ riêng cho bạp xô tiên chè đây tham ở bộ về tầm môn bị tế bạp đá để cầm lắng chất vì nhiên chất năng vì nhiên được bạp cháu xô tiên hay nè đại chơi rơi lịch bay ní bây giờ vậy bên tham một bộ chạm khẩu vả lại bắt đầu ai chơi nè chà cứ lịch bay đừng tèm mà đòn đời xa tê bọc so bay óng kia đầm nặng ở lịch bay chẳng tham một bộ lịch không chất trái chơi phở lịch bay chỉ lịch tham một bộ cầm lắng chật bay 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 đón có lịch bầm bùn nè chẳng bay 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 đón có lịch bầm bùn nè chẳng lịch chạm khẩu vả lịch bù lịch chơi cứ thử rơi pra lịch bay bay đón cứ lịch bầm bùn xem là lịch bầm bùn được kia chẳng tham một bộ chất nè đại chơi rơi cay sầm nặng lịch bay cứ chỉ tham một bộ đại minh cầm lắng chật khăng rồi dây kim dọc chạm cả bà ta kim tập cho đạm chân chăm dây bắt chăm chay mơ đóng tới tới chào chà chấn nè đã được lệnh bấy cứ chuyện mà nuôi đền miên tham mà pull cầm lạng chật khăng hay một một chà chật đặt nặt nặt dây như chẳng chật đặt tịch đạp hai lần prư cả ba lục dây chà chào ở quân trần hay sản lực đấy cứ chuyện sản lực tham mà pull bán tham mà pull được không luôn rồi bỏ nè lệnh bấy rồi bỏ cay đã ra sầm nắng nè chỉ tham mà pull tê và đà vậy chà cứ chỉ tê tham mà pull này tê và đà pành nhà trái tay chẳng biết pành nhà viên với chlap chập ban cục rương ra để kê chồng vậy bị ai chăng phơ ai vậy chỉ muốn trái tập bay buôn mát trái chập ban này đang chăng thơ ấy tích tích chồng mà bao ban ạ tại bởi tháp bao ban lưu tra để trái chồng ai kê bao mùi trái chưa mà nút miên pành nhà khăng tê và đà này pành nhà tê và đà này chlap riêng bậc cài thưa ca nghĩa bậc cài thưa ca nghĩa thưa tâm môn kê ấy chà chẳng bởi sân chỉ trái thôi là ngốn à đang chỉ đứng trái với phía trên mà nếu đang chà đấy thôi là ngốn à đang khăng chà đấy là thôi là ngốn tiên nè chà mà nếu ai đang rương ra muốn mà được ai đang phổ biến cái bọt là tia tại thôi là ngốn làm bây giờ bệnh nhà rất là khăng chúng ta ở mà nếu che tai thì thôi là ngốn mà nếu là ngốn tai thì thôi trẻ à đang bị chà đặc nè vậy chưa vậy vô lấy nơi giờ lạc biến nè nè chà hay ở sầm nang là o chân đã đáp cái sầm nang chơi rơ tua sầm nang chân khăn ông sầm lạc biến đi
cha cháu ban sầm nắng bị phơi bẩn lư ban anh ta cháu chưa mình nữ đại miên sầm nắng trên bị phơi để bỏ khuôn ai cháu miên phơi bẩn lư xem nào phơi để bỏ cháu thưa ấy mưa là ấy bập bật ấy càng như ấy một là bỏ ấy cháu prau đại phơi chạ khô bình nhiên để bỏ cháu phơi cháu chạ khô cho mỗi nông bình nhiên cà mưa cà xoài dưa cà chè đang là bỏ cháu cứ prau phơi chẳng cù ra phần này tặng cô cho mỗi lần chất bình yên nè chất bình yên phần lư cái tha chất bình yên phần lư xem mà nó đôi mình được đầy miên phần này xem mà phần xem mà phần bây giúp cô mơ thì nào thì này chẳng phần này là bỏ chai cho mỗi lần bình yên là bỏ chai cứ cho mình được lư bê ngay cặp lư bê giúp cặp lư ba nên tha chất nó bình yên cứ dương pra tham mà bôi chất bình yên phần này nhưng cứ lư chào ai mơ chất mình được bán đăng khla khla nè để đây lịch bấy ai che mơ chất mình được bán tiệt ai mơ bán được phần này ai mơ bán được chất bình yên là bỏ chai chẳng nè đại đơn lịch bay chưa một đời miên chất vì nhiên anh mơ chất mà nó thua nè anh mơ chất mà nó đằng vậy đó sang sao nè riêng chất là xa đá nè chất vì nhiên nó trao anh mơ phân hệ nữ rồi có anh mơ mà nó vậy mà trao đằng mà nó trăng rùm trăng tiết nó cài mỏ trao nè chẳng riêng cho bắp sốt tiên chạy lừa nè anh chập chập ban bây giờ mà riêng chập ban mỏ lịch bay đập prư sầm bò lâu trao riêng prư sầm bò là mấy bờ phân hệ vì nhiên mau cho mỗi khi nè phân hệ cho mẹ phần này gì mình phần này chấm ma bình yên này phục môi tay cả phục phục miên tham ở bồn lá bây giờ vậy đại gia đại chào đại mưa rừng thâm một bể thâm một miên chấm ma khăm ao phần này tham ở bồn lấy nữa chắc sản lộc này cứ chia sản lộc chấm ma phần này tham ở bồn chắc này đại ra lịch bấy chấm ma đâu mình nuôi đầy miên chất bình yên bạn là phần này trao chất bình yên trao mỗi khi trao ai mơ mình nuôi luôn ha kinh vậy mỗi trao trao ai cái lệ mất đăng tham mình nuôi nâng mệt trong vậy trong á nhưng mà được mở video lúc dây liên tầng bơ mình khơi sao đừng rộng đoàn là bà đã trao một ngày họ lăng mà cả đồ men hai lúc dây cha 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 chăm dây vô mà phó tiền ở đây chăm dây xe bị TikTok vô mà phó tiền chà men hai lúc dây cha cha chẳng trao chưa một để miên chất này nhưng vì nhiên mỗi khi ai mơ đăng thuộc chất là bỏ mình đưa tái phía chán ghét vô thẳng tham mơ đăng hát thương mình đăng chà ai mơ đăng hát thương mình đăng giờ đang thả này chỉ cái đây sọc bỏ trao đang cái bụi vì mau mỗi khi trái mới pi sờ lắc này ăn từ này từ muối nè pi sờ lắc này ăn từ này từ muối nè pi miên bình yên miên bản nhà sạt khăng ngay dây mưa lỏng prư sờ bỏ xong bây giờ dây cặp prư sờ bỏ lại trà hay sờ lắc tiếp bay đi muối tiết cứ sờ lắc crystal là crystal đó nè trà trao chưa chẹt nơi ở với để trao cặp bông tuyệt vời bạn này thay trao chưa một đợt phơ ấy muối muối chưa chẹt lực không ai nhận nhận phơ thật phơ bàn cột rừng ra chà hay mình nuốt đại rồi lịch bay nít phía trần đôi dây vậy mình chắc miên cô đau thông á mình tay cô đau phía trần tư chúng ta mình này ai nhỉ tích tập vào buổi khuya tư bà chơi vậy bờ sân chơi tư mình này ai chụp chơi mình chà bờ sân chơi vào buổi khuya rồi miên khuya phía trần bà chơi rồi sao vui miên phía bờ nghe được nhảy anh nói vậy bà có buồn á bờ sân chơi chơi trong thưa ai muốn thưa khuôn ai ban sầm lại lươn à càng nghi hồ si thưa ấy cả đời cất ấy cả đời ta miên liên nè miên nè trôi mà rùm cất nó cứ cất chuyện cất đam mà là gần chấn cất khuôn ai thưa khuôn ai cô đau khuôn ai cha tha ca chưa chạy lơ khuôn ai đừng pê và lìa ca chưa chạy khuôn ai lơ pê và lìa tại khuôn ai nhỉ hiện ai cao tới chơi bàn tay ba mà rương nắng dây bị vô cái lại nắng tinh nhá chà crystal phép khăn nó khuôn hay ní cứ chơi là ca buông xuống nè ca buông xuống xong bị tê và đà ta chơi buông xuống xong bị tê và đà ở quay đẹp đào ao chà à quay đẹp đào ao cứ nè cha khơi như rùa pi vì nhìn pi tôi một khné ca buông xuông ở vậy để bắt đầu ỏi xuông khuôn anh xuông khuôn anh trai khuôn anh chẳng ban đây thà chết năng bản nhà bỏ trai nó một này trai chia là khang về lâu đó kia đó trai chuẩn bộ bán á tê vào đá kia tham trai cho mình để xong buông xuông xong bị tê vào đá ỏi xuông khuôn anh trai khuôn anh thưa khuôn anh smart đang mình để đắc nom khuôn anh vô lấy mình ai xu tê và đá prap chào về dương dương xu con ai dương sai con ai thôi con ai kết con ai phạt con ai mỏng vậy tới cứ mình lúc prap prap khu các ba con ai như ai đi cứ trên sân lạc là bao chạ các bạn đây prap bao dương prap dương á nè chả thà ca chạ prap con ai để bị mệt chai thời chấp đam pháp đồ con ai bên đây chỉ một nâng ca điên chấp bập sập tiền nhé chà nó chà chai nâng miên ẩm nai tham ở bồn phơi chất đo cướp giang ở chai luôn ai toàn hai
chất nâng vì nhiên là bà cháu cháu nâng đăng khuôn thả bê tầm mốc cháu nâng khẳng hoàng ấy đăng khuôn anh tiết ai mẹ khuôn anh đăng á ai tìa khuôn anh đăng thằng ngay tầm mốc cháu anh cứ mình thoa mà đá ai tìa khuôn anh tầm mốc thả cháu anh ngay tầm mốc cứ khẳng anh chẳng tầm dây tớ cứ bên viên chất môi nó mốc bởi sân chả cháu cho hình cho bạp sổ tiếng cháu đã cô đau khuôn anh thôn thôn bạp nâng mỏ này nè đã cô đau khuôn anh thôn thôn á bạn sọc sọc này thôn cứ phiếp khẳng chưa chạy lực khuôn anh thôi ngay từ mục tư cực lặng thơ bàn chẳng hả chẳng sẵn lạc lôi này sẵn lạc lôi cứ phiếp chục chạy cái đặc phiếp chân hả chẳng phiếp chân là phiếp chục chạy ngay từ mục cháu riêng cho bạc sổ tiếng cháu nó là tù bàn phiếp chục chạy kịp luôn anh cháu chọn bàn ấy cứ bàn nắng phiếp chục chạy bỏ cháu cháu ai riêng cho bạc sổ tiếng thì một giấy bàn ở đây hay nè đại lực bấy cứ chưa mà đến miền tham mà bồn lăng nông luôn á chà tham mà bồn lăng nó cứ tham mà bồn này phép chưa chạy được con anh ta mà đòn á, cái là phép khăng, hay xua thằng lôi, anh nào cốt sờ lạc lối, sờ lạc lối là khăng ấy chưa nè, miền lôi miền cột bài vàng miền cây chung miền kịch tử lực biên, tài khoản là biên đó cứ chỉ biên là ta pruồn phượng á, pruồn smart là phép khăng á, khăng á cháu chìm mình nước để bao nhiêu tật sắc đa ưu tích, phép khăng, cột này chung mà khăng mà, đưa các bạn nào lục giấy đáp hai giấy cha cha và quân cho đàn trắng này để nó lịch bay được dây mình trắng à chứ mình để mình đau anh ấy cũng còn ai thương ngôn tới chạy hay khăng mỏ chẳng chốt chạy khăng chả cha nâng riêng cho bà sụp tiền ai vô tập ra cả ban được phép cho nhạc luôn ai khăng của ai ở đây dễ chồng phải vô lá cả bỏ sai thà rót nó ngày nâng nó sẽ lật tay vào đan sẽ lật xoay vô sẽ crystal sẽ lật cá buông xuống ấy nó cứ dây vô mà đó sai chồng ngỏ cha không nông chập đam vẽ tìm mối này cứ chỉ vẽ clear riêng luôn chả chỉ clear đường khuôn ai chắc chắn giờ anh vậy đường chặt tê vậy anh vậy đường pê và liền tầm mốc chập đam cài prai khuôn ai háo chập đam liền bập sụp tiền chà và to tới vậy nên chập đam vẽ tìm mũi cứ vẽ pra mình đổ chật nâng chật bình nhiên chập đam cả sụp tiền cả cật cả lạp đồ cả cật cổ đào anh chẳng tới tầm mốc tiền cật ấy cứ màu nâng ngõ chà anh lại lúc bên cật ấy màu nâng cật ấy màu nâng hai đấy nhưng cật ấy màu nâng màu bây giờ bập sụp tiền nhưng dừng pra trời hai đấy nhưng mau từ riêng mình lo dương kết riêng à cọ cho ăn chương riêng lo anh nói á chẳng pe vào đấy nó dễ toàn bảo hợp riêng bắp sốt tiếng này con anh này dễ ở chào clear riêng chặt chân sần lấy chào clear đó nha tì môi cứ chửi môi nó bông bích tì pi chửi môi nó chặt cả bao tì bay chửi môi nó cay sầm nắng chào ban clear khuôn anh trên về riêng cha hai chào chào bắt đam score khuôn anh thắc khuôn anh miên tham mà bồi ấy khuôn anh miên cầm lắng chặt từ lưỡi hưởng ấy khuôn anh chúc ngao lưỡi ấy cứ bộ bài cho hai con nâng cứ chào vô lo hay nhé chào chào vô lại bay dây pe khát đăng tay mình trong to tàng nâng kê sụp chất nó xem khá nhảy xong bây giờ cháu quát rồi lị bây chân à rõm phá chất là bỏ quát đôi dây vậy mình chân hai đấy đăng hai thơ mình đăng bà này thật cháu khá lặng tại cháu thơ sao cháu đăng tại cháu thơ mình đăng cháu chết tại cháu thơ là ngủ á à sao lạc nắng á vì mình át tầm này bài nâng ná cháu cháu vô lị bây xong cháu kết đôi này sẽ đẹp rạch nà xa thuốc cháu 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 mẹ nâng lục dây tai nơi tàn nát kê xâm rạp cháu đăng rương môn mình hiện pháp kê khai kê mình chưa kê mình chưa ở đó chào dừng đăng rừng dừng tục luôn dừng bạch bạp em mình nơi khá xong bây giờ dây chỉ cửu nè miền nè mà tơ đôi dây dây môn nâng mấy nha dây bạp tham nè đại mình cho chất dây ta tam đàn dây bên mưa dây hay cái đau cả hai chẳng bạch dừng chà chẳng bạch dây bạp thá còn bạch mưa dây bởi mình cho chất dây còn mọi việc lăng ta sai chiêm khách bục tự đạch sai chiêm đạch khúc bà lại ngọp tơ bổ lưu chiêm mình chẳng cứ lưu chiêm phong chẳng bảo mình cho chất khí thế bạch mưa thế chập ở sai ở anh khí trầm năng tơ còn mọi miền cam miền pìa ở vấn đề trái tròn bán nhóm nâng bàn nết du bình tan niên du bình tết cha program á cha khăng chất dương khăng trang riêng đại dây trang riêng châu an được than rơi vô lịch mua lịch pi lịch bay hay clear riêng cha chào sân mẹ trang riêng cho bà sốt tiền cho mỗi giấy tờ clear riêng tặng chào sân chào vô ấy chào clear riêng ấy chào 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 bà làm riêng ấy cái chào chào nâng score của anh sân đấy còn anh ấy cứ chỉ cà bỏ sai chỉ muốn nên sập bia, cướp sập bia rồi ăn phải chạy từ lửa ăn từ này đi mua mua xin xin khi bàn tay sập bia kha, xin khi bàn tay cho mà ăn từ này từ mua từ miền này, bạn tham mà bồi chào cực khăng, nãy chả nãy chả, vậy ở con đọc con chào từ ở khi này đại chỉ fan rồi bỏ lục dây tv, nãy chả hay ở, sản phẩm chào chào đại quạt ở trong ban vật thô bằng cồn vật thô ống xây lực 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 cả thứ lực để xây sập liệp sầm nang ấy chẳng tới chào ai chan bởi vậy dương pra đây cầm lắng tùm niên dương pra đây cầm lắng tham mà bồi vật thụ xạ sân nó dương pra đây chùm nửa từ kia từ chôm sộp tiên liệp sầm nang bị chạm vào bị những vi pra rồi bỏ nó tới vi sộp tiên lươn dương cật ấy máu vi sộp tiên tam
cầm lang tùm liền mà đừng dương biên ở cà sụp tiền như ngay đó cho nó trẻ tự tui score thật lang tay mình chơi chất bằng hàng cho chào lo chào lịch bay mình vậy mình toàn mưa hai ta chào mưa hai vậy nên cha nè sai đai nên cha nè cha đập đờ lại sai đai cắt trong rụp cài nè để trong chân nam bị bòn phai bay đôi chân nam thó chân nam rồi cá chân nam chút đường chân nam mì nè để trong chân nam chân cha vô sai đai cắt trong vô tập bẹ sai đai nè dương bẹ ẩm bò cả ho mấy cha nè cả lỗ thông cả lỗ tôi bẹ ban phổ tạm đai á chân ở dây chiêu chun đập đờ lại hay dây chiêu ở chiêu chun đập đờ lại dây thêm yuan mới sản lập chun yuan tích cắt trong năng dây chiều ở nhà để trong chăn nằm á chào nè chào hay nhà để trong trop và ai bạn này trong trop và bạn đừng lôi cạn đang dây chằng gì thay dương ăn ai chặt tụt chạm cả bán mình ăn miên rìa xây bàn đây để sao mình đủ dương cạn máu nó lơ phục hành đây nứng nó lơ tua chăn nằm để đá đá chạm cả bán hao ra sao đôi chỉ chăn nằm chút chơi khát thao rồi sao mình mệt bờ cá cho con nứng rìa xây là bảo mình đủ dương vi prai pro tam p và liền để chạm cả bán chẳng dương ăn ai chặt tụt p và liền dương còn ai tụt chạm cả bán dương còn ai tốp ở vậy để vì làm đồ tam cho mình chiết đang bán đi. Bàn tay dương ai đang bị rìa sai dương đôi dây cặp bông từ mưa lại chàng chân dương từ tốp rìa sai dương của mọi chụp bài nhà xinh xinh. Pe để rìa sai dương đặt để xem nào đang đuông để đáp cai sầm nắng để bảo dương khỏe. Pe để rìa sai cai sầm nắng dương khỏe dương đang chụp rương ca ta rìa sai đặt ngô bằng ngật vậy tư nương anh chân dây dây đường rìa sai nhớ nè chả chân rìa sai mình nuôi nè na còn miếng đây xong bay từ dây xong bay từ dây chỉ kêu nè chị kêu cháu chị dây rồi bảo cháu có dây miên thì say đây rồi say dây chia mình đủ cát mà nó không chăn đã ra sắp đang đọc pì ăn ai chi hay phần tay dây bàn tụt tụt nơi rương chờ rắn ạc rọ tầng ở nâng đại ca pra tham mà bôl sốp tiên nhờ rương lò màu ra cho chùm nửa chàng chân dây chàng phải chạy sai đai ní cứ chạy sai đai cắt trong này để trong năm chiều từ mặc sai đập đờ lá chào dây chiều ơi đập đờ lá thế nát chàng đập đờ lá cứ dây tham chùm người đừng doan cắt trong mới sản lập chà doan bật hàng cào tù sạp á chà chà miên tù sạp chạy bật hàng cào tù sạp chạy bật hàng cào ấy bật hàng cào chạy nè chân dây chạy ủi thì họ đã chăm lạc đá các bạn là miên sản lập và miên chèn sản lập lại chân các bạn này nè chân chà bật hàng cào tù sạp đập đờ la cha na chẳng ban chan mà dây dược sai đai em bảo cả hôm rụt cài đập đờ la ban yuan mới sản lập miên tại đập sai tê dây ắt miên chọn tê bỏ màu sần nhé cha na cha đập lại toàn cha chan mà tinh ban toàn ở chẳng cha từng ở kia cha hay bà cha chẳng ban chia bà phê em bỏ làm thiết chỉ mùi nâng cả thà cha na cha chỉ mùi nâng cả thà nè cả tham biết pe ăn rồi ăn mò ăn hà bò chẳng chơi từng ở khnía chat mà tình đầm lại đập ram đập lá dây tham yon mới sập được khnía cha nè cha chẳng chơi từng ở khnía nè để chẳng ban cho mồi sai đây cả tham biết cha cả tham biết cắt trong lực để xây nữa cả tôn chân đang chơi chat với dây chứ ra đây chùm nữa chao dương chưa dương phở và dương chưa phở ấy ban sóc lên chẳng tao dây còn là ra cái buổi sập đập dây chiêu ai con trao dây chở để cột ra tới ban phật chà, bây khai dương đăng khuôn dương thiện nơi chuẩn bạch xôn ha, dương đăng khuôn dương dạp hay ai cài prai của này, ban cài prai từ đập bây khuôn dương là o mà hay ní cư chìa an phao lột ta trọp nè để tinh cả bộ ngay nâng chào chát mà dây ná, dây miên bộ mổ sân cả bộ thêm an phao lột ta trọp miên tại đập ăn, miên tại bộ mùi an phao thì tinh ai chàng này để chọn ban cả bộ ná, chát mà dây cả bộ ấy cả đào tinh cả bộ ngay nâng, không ngay nâng ngay nè, cứ ngay sọc nãy về thì chẹn á, vì ngày đang đau giúp dây bật ca cả món này, chân dây tham cho mùi đang ăn pha lộc ta trộn đi ai mùi, ăn pha lộc ta trộn bạch trái chiêu nên hàng khéo cứ từ lại mùi đập pram đô la, bàn tay dây tham á, dây tham ở trái mùi đập pram đô la, bàn tay dây tham ra cà tinh cả bột dây, cả bột spie, cả bột mold, cả bột đã lôi, dây tất cứ cả bột lôi dây bằng mũ sân cả bột tham cho mùi đang ăn pha đi, miên đập đau đập cả bột bề, của tham ban ta mà này ai mùi nhé, chân dây ở con tra là con tra là ở thế giới ban lực cả bột bề dây bật ra dây, thằng mẹ anh nhầm bay heo à. Của ai dây mưa chở nãy ngày nắng chẳng áo con chở nó cho nó dệt ban lực của bố anh mươi tay sản đập trai trai trong bán chạm mà dây thì ban mưa của bố anh mơ áo con chân sản đập con trai thằng áo con này cho xe cho mưa cả lại bây giờ trao vô lại bay pro cả làng khuôn ai như riêng rồi giúp xông sản đập bầm nào bật nè cha cha ú cha khăn á dây mơ mình nhé cha chứ mình miên cô đau sụt cọt đau cô đau cha thôn mình tên cha thật
cô đã chơi chơi thông thông á ông nay chơi chơi trong ban là vậy để thông thông á chứ bạn luôn á ắt miên lem lóng mấy vậy rồi khi mình được để chấp bạn chẳng mình được để riêng chấp bạc sụp tiên cứ ban máu cứ đôi bẩm nóng bật na bọc luôn chẳng trời vậy ông quân chơi từng ông khani sau mà chơi từng ông khani chấp đam clear đường chả chao chấp đam được mây chấm muối nên lục giấy chấp đam xoay vô khuôn ai chấp đam xoay khuôn ai chấp đam ăn từ than sau mà miên tèo đá không luôn chơi non chơi từ đầu phim chụp chơi non chơi từ đầu đường lọt lò chụp sao mong chết chụp tuần tụ tuần tinh chụp drama chụp đây đua rồi mùa xong click chụp bằng hồ tập nè nha cha nó chả rừng mồm la khăng đòi tham mà pull cầm lắng chết cầm lắng cai cầm lắng panh nha cầm lắng nhiên đừng chết vì nhiên rồi bỏ chạy toàn sộp tiền như đường lò lò bị chạy cả vào mà xong mà cháu tặng áo khăn đi hay nhanh xong nặng bye bye cha nè bye bye chụp điều đi cha bye bye nè cha nè bye bye.